Ону эмиэ туораабыт иккен ытыы-ытыы. Араас быдьыр тылларынан даже в личку суруйан этэллэр этэ. Тоҕо Монголияҕа? Биир далбар хотун олоҕугар, кылгас олоҕугар наһаа да элбэҕи тулуйбут эбиппин диэн. Василина, эн күүһүҥ туохха хатар диэний? Удаҕан буолбат түгэҥҥэр анараа дьону эйигин кэлэн дьабарыахтара диэн. Наһаа үчүгэй вопрос дии. Дьэрэ-дьэрэ. Тоҕо ситиэ сатыыгыный? Тоҕо тугу эрэ оҥоро сатыыгыный? Уонна эйигин туох хамнатарый? Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха сытарый? Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта бары бэркэ диэн билэр, дьон-сэргэ хараҕын далыгар үлэлии-хамныы сылдьар импровизатор хомусчут Василина Шарина уонна кини бу хомусчут эрэ буолбакка Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын артыыската буолар уонна Василина күн күбэй ийэтэ Марфа Николаевна Шарина. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Дьэ бастан туран Василина мин эйиэхэттэн хоруйбутум ыраатта. Кэпсэтиэххэ диэммин, онуттан бу аҕыйах хонуктааҕыты миэхэ үчүгэй хоруйаҥҥын бэлэм буоллум быһылаах диэбиккэ хатары ис сүрэхпиттэн наһаа үөрбүтүм. Дьэ бу тоҕо диэтэххэ кырдьык сорох дьоннор ханнык эрэ бириэмэҕэ да бэлэмэ суох курдук буоллаҕын буоллаҕа дии. То бүгүн кэлбит буоллаххытына иккиэнтэн бэлэмҥит дии кэпсэтиигэ. Уонна то бүгүн түгэнинэн туһанаммыт Марфа Николаевна өрөгөйдөөх юбилейдаах төрөөбүт күн эбит. Аны эҕэрдэлиибит. Уоннаттан торговый центр Риоттан Сад София диэн маҕаһыынтан биһи эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүн эҕэрдэлээн турабын командабыт аатыттан сибэкки туттарарбытын көҥүллээ. Марфа Николаевна эҕэрдэлиибит. Махтал, махтал. Бэйэм курдук кыраһыабай. Тобус толору дьолу, онуттан чэгиэн булу. Махтал. Кэпсэтиибитин хаҕылыаххайын. Онуттан өрүү хаҕылыырбар хантан төрүттээххитин, тэһин хас биирдии киһи билиэхтээх диэхинибин, силискитин, онон оттон баһаалыста Василина, эн хаҕылыыгын. Мин орто халыматын төрүттээхпин диэхпин сөп. Тоҕо диэтэр мин орто халымаҕа улааппытым, мин орто халымаҕа төрөөбүтүм. Ол эрэн ийэм Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх. Ол иһиттэн Мэҥэ Хаҥаластан сыдьааннаахпын, орто халыматтан төрүттээхпин, хоту кыыһа бу кэлэн олоробун эйиэхэ. Орто Халыма Сыбаатай диэн олус тапталлаах, сөбүлүүр, ахтар-саныыр. Кыра бөһүөлэк да буоллар ахтылханнаах. Дии, кыра бөһүөлэктэн сылдьабын. Оҕо сааһым Сыбаатайга ааспыта. Сыбаатай диэн ол эбэтэр сыбат, сват Ол аата сватались. Ол онно дьэ уруу дьоно мустаннар үөрэн-көтөн булсар эбит буолахтарына бу биһиги дэриэбинэбит аата Сватай диэн нууччалыы сахалыы Сыбаатай диибит. Марфа Николаевна бэйэҥ мэхин норҕантан эбиккин дии. Дьэ булта, нымет кылгастык. Мин болаана уон оҕолоох, элбэх оҕолоох ыал ыалга күн сирин көрбүтүм. Ийэм буоллаҕына Чурапчыттан сыдьааннаах, онтон аҕам буоллаҕына бэйэтэ били кыра эрдэҕиттэн тулаайах буолан онно-манна иитиллэн, улахан биир туга суох, дойдута суох гынан баран, Мэҥэ Хаҥалас диэммин чэми саныыбын. Ол гынан баран бу аҕам ууһа олох хасыһан үөрэтэн бараммыт олох ыраах сыдьааннаах киһи эбит, улахан киһи эбит диэммит дьэ. Онто кэнники кэпсээн иһиэхпит да, аһылыннахпына көпсүбүт аһылыннаҕына диэбит курдук. Оннуттан бу социальнай ситимҥитигэр аһаҕастык кэпсиигит иккиэн. Бу Василина да буоллун, Марфа Николаевна да буоллун, онтон элбэх бэйэҕит көрөөччүлэргит, бэйэҕит сэҥээрээччилэргит биһигиннээҕэр элбэҕи билэр буолуохтаахтар дии саныыбын. Ол да буоллар, оттон мин бу бэйэм ыытааччы киһи быһыытынан миэхэ өттүттэн эһигини арыйыахтаахпыный диэн бэйэм ыһыаллаахпын, соруктаахпын. Онон бу кыра кыралаан Марфа Николаевна бу кыыһыҥ Василена эн хараххынан кини бу оҕо сылдьан хайдах оҕо этэй? Бу кини күн сирин күн сиригэр кэлиэн да иннинэ кини миэхэ специально Дьокуускайтан биир айдарыылаах ойуун киһи кэлэн эн кыстаныахтааххын маннык ааттаах уоллаах диэн эппитигэр мин хайдах эрэ быра хайдах эрэ киһи дии санаабытым сөп уонна мин бэйэм айылгылаах буоламмын били ойуун удаҕан дьоннортон ыраах туттар этим мин олох оннук буолбаппын диэн туохтаах этим сыаллаах соруктаах бу олоххо олорон кэлбитим бачча ааспар дылы ол онно кэлиитигэр буоллаҕына кини. Алта күнү быһа мин барбаппын дии сырыттахпына алта күнү быһа дьонунан ыҥыттара сатаан баран билиһин бардаах буоламмын утарылаһабын быһыылаах. Онон булан алтыс күнүгэр мээнэ таһырдьа ый толору күнүгэр тахсан бараммын балыһа кэлэн турарбын наһаа соһуйа көрбүтүм. Ону ээ бу киһиэхэ түүннэр үлэлиир эбит дуу диэммин хаатар диагностика диагностика оҥотторуом диэн киирбитим олох да миигин кэтэһэн олорор эбит. Ол курдук түөрт күн эмтээн баран көтө албыта. Уонна дьэ кини Василий Васильевич Николаев диэн ааттаах Бүлүүттэн тардыылаах киһи, улахан киһи сөп. Онно ол оҕолондоххуна, кыстаннаххына Василена диэн ааттаах диэбитэ. Василий кини аата, Лена диэн мин ити бу тапталлаах эбээбит аата. Оннук иҥэриллэн, кини ол барбытын кэнниттэн уже беременный буолбуппун билбитим. Уонна сыл буолан баран кини ол төрөөбүт төрөппүппүн кэннэ сразу кэлэн Бу Василенаны оһох иннигэр аргынньахтаан олорон, уһун да уһуннук чаас курдук кыра эһээхий оҕону көтөҕөн олорон оһоҕу кытта кэпсэтэн уонна дьэ мин бу оҕом, кыыһым улахан ааттаах-суоллаах, улааттаҕына эһибигинэн аатын ааттыыр улахан ааттаах-суоллаах улахан киһи буолуо диэбит. Наһаа дьикти дии бу оҕо эрдэххиттэн төрүөххүтэ ийэҥ кини уже ураты оҕо туоҕара быннык ураты көрүүлээх оҕо буолуоҕа диэн көрүнэр эбиккин дии. Онтон чэ Василина бэйэҥ бэйэҥ оҕо сылдьан эн санааҥ оттон бу ийэттэн атын бол киһи буоллаан дии бэйэҥ. Эпти эн санааҕар хайдах оҕо тигиний? Мин санаабар хайда эрэ баппат оҕо дии саныахпын сөп. Баппат оҕо этим. Бэйэм эппиппин этэ турабын, баҕарбыппын хайаатар даҕаны баар буолуохтаах, баҕарбытым хайаатар даҕаны туолуохтаах. Оннуттан били оҕо эрдэхпиттэн баҕалаах сыалбын-сорукпун туруоруннум даҕаны, онтукпун ситиһэбин дии. Эппиккэ диэри өйбөр мас киирдэҕинэ ол онтукабын хайаатар даҕаны оҥоробун диэбит курдук. Сөп. Но оҕо эрдэхпиттэн ийэм уонна аҕам таптала олус күүстээх этэ. Уонна ийэм уонна аҕам мин баҕа санаабын куруук истэллэрэ. Мин баҕа санаабын хайдах баарынан туту эттэхпинэ, мин дьонум ону оҥоро түһүөхтэрин сөп, эбэтэр тутатына санаанан онооннон үчүгэй баайдык кэпсээн-ипсээн ырытан, ырыҥалаан миэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Сөп, ону буллаҕына оҕо сылдьан туох диэхпин сөп. Тугу атын оҕолортон туох эрэ уратыбын дуу диэн маннык санаа иҥин үөскүүр этэ дуу. Холобур, оҕо табаарыстардаахпыт, дьүөгэлэрдээхпит, ол быыһа сылдьаҕын буллаа диэн эмиэ кинилэргэ тэтэ бистэҥҥэ. Ол өйдөҥҥүн маннык Туох ээ, кини буоллаҕына хайыыр этэ ол сэнэн кыра сылдьан сэр, чэ биир түгэни кэпсээн аһардым, интириэһинэй соҕус. Биһи кэтээстээх дьиэлээх этибит, орто халыма аҕам били тутааччы буолан кэлэн специально тутан барбыт, онно икки этээстээх дьиэ диэн соһуйбуттар аҕай, онно оттон мас суох буоллаа дии. Ол онно буоллаҕына тутан баран иккис этээскэ биһи утуйар сирбит, ону кыыһым наар били аҕабыт суох кэмигэр хоонньоон хоонньоһон сытабыт сөп. Ону буолла иккис этээскэ били отопление игин суох буолла, оһох кыракый оһох турар. Арай түүн утуйа сыттахпына оһох ханньа туора хачыгырыыр да хачыгырыыр эмискэ дух уһуктан кэллим. Уонна уһуктан кэлэн бараммын маннык ол туохтаатым. Иһиллээтим, иһиллээбитим явка олох хачыгырыыр, ону туох эрэ ботууру-ботууру туох эрэ хаҥарар. Тыый, туох буоллаай диэтим. Дьэ куттанарым куттамматым гынан туох буоллаай диэтим. Онтон эмискэ баай хөбөгөнньөх киһи оһох инниттэн ыскаап баар һэ дүк-дүк-дүк сүүрэ хаалла. Һуу диэн олоро түстүм. Олоро түһэн баран манна хайа түспүтүм арай кыһым суох. Ойон турдум. Онтон киһим түк-түк-түк төттөрү сүүрдэ. Уонна чаҕаарыйа-чаҕаарыйа оонньуур үөҕэни муспут. Оһох ханнаагар ол чөчүөккэни кытта оонньуур эбит оказывается тура-тура уонна кэлэн тохтуур эбит ону аһара үлүһүйэн үөрэн-көтөн саҥаран ол ата кини балтараа саастааҕар онно чөчүөккэни сааһыгар дылы кини уон ыйыгар уже хаампыта уонна сүүрэ сылдьар оҕо буолбута саҥалаах иҥэлээх толору олох этиилэри хаҥарар-иҥэрэр оҕо этэ ол иһин буоллаҕына холобура били балтараа сааһыттан били туохха киирэн баран били транс диэххэ да бэйэтигэр киирэн хаалан баран маннык хараан түннэри көрө олорорун көрөммүн мин наһаа соһуйбутум дуу хайдах буолай диэтин Василина Василина диибин ону киһим олох маннык гынан баран олорор ону сүүрэн тиэмин телефонунан хайаатым звоннаатым быраһан гырдым кыыһым хайда эрэ буолла олох олорор диэтим ол курдук төттөрү-таары сүүрэкэлээтим аҕай онтон быраһым арай кэлиэн иннинэ били телефоҥҥа эмиэ ыксааммын звонну турдахпына «Мама!» диэбитигэр эргиллэ түспүтүм, кыыһым бу турар. Ол курдук аһарынан биспитэ, ону быраас давлениета таххаман түспүтэ дуу, чэ кэнники өссө иккистээн оннук гыннаҕына ыҥыраар диэбитэ. Ону буоллаҕына хайаатым. Арай эмиэ дьүүлэлии хамсыы сүүрэ-көтө сырыттахпына. Кыһым эмиэ улахан заалалаахпыт, ол онно көбүөр баар оҕо. Онно эмиэ олорон баран эмиэ киһим транска киирэн баран харан түҥнэри үпүрүгүнэн көрөн баран олорорун көрөн баран били туохтаатым. Телефоммар хүрдүм кухня турар. Ону урут туох баар этэ, араадьа баар этэ дии туохтан почтаттан холбонор уонна сарсыардаттан алтаттан киэһэҥҥэ дылы холбонон хаҥара турар. Ону кыра эрдэхпит олох абааһы көрөрүм холбонорун тоҕо диэтэргин сарсыарда буолла да алта чааска аҕабыт ылан хайа холбоон биэр истиҥ пионерскай саарханы диэн алта чаастан быһа уһуктан баран ыһытабыт. Сөп ол иһин буолаана кэллим да наар араара сылдьабын. Ону автоматически ааһан иһэммин буол араадьыйаны араарбыппын быһыылаах. Араара да дальше сүүрэ туран истэхпинэ «Мама!» диэн хаһытаабыт эргиллэ түспүтүм. Арай кыыһым миигин көрөр уонна били ыйар. Араадьыйа диэни билбэт эбит, оказывается. Ыйар, ону бу дуо, бу дуо диэбин, һуох-һуох. Оттон гынан араадьыйаны ыппа, һаа диэтин. Наа соһуйан баран астым, ол аспытым арай дьон Гаврил Колесов. Онтон доҕоттоор, абаалар түмсэ түһэн бараннар дии дьоло. Ону, ону кытары киһим эмиэ маннык гынан бараалбытыгар соһуйаммын. Истэн олордум. Онтон дьэ Гаврил Колесов биир чааска, биир бириэмэҕэ баскыһыанньа эбитэ дуу, субуота эбитэ дуу, ол оннук тахсар чаһылаах этэ. Ол кэмҥэ кини истэн олорон оннук хайыыр этэ. Истэн бэйэтэ олох ис дууһатыттан этинэн-сиининэн туох баар органнарынан барытынан чувствуйдаан били кыра эрдэҕиттэн оннук транска киирэн хаалар этэ уонна ону көрөммүн мин дьэ тугу эрэ тахсан эрэр диэн ону маны көрөрүн билэбин кыра эрдэҕиттэн били туох эрэ диэн саҥардылар, кимнээх эрэ кэллилэр, бардылар иин диэн саҥара сылдьарын, чоттон кэлэллэр, бараллар хайыахпытый, биһи көрбөппүт, ол гынан баран кини көрөр баллаадьыбат да. Кстати, ол түөрт саастара дылы оҕолор оннугу көрүөхтэрин сөп, любой оҕо. Онтон оннук гынан баран арай киһи туохтаата били уһуктубутун кэнниттэн дьэ мин хайаатым учууталларга тиийэн да мин олох улахан туохха хайаатым кэллим диибин вопроска кыыһым маннык буолла ону олоҥхону мин олох билбэппин диибин ону хайдах гынабын диэбиппэр аа Ойуунускай туга библиотека баар иҥин диэн Ойуунускай уон хас эрэ томнаах тугун буламмын ону ылан почти үс ыйы быһа ааҕан хайаан Сүүрбэттэн такаа читиргэлии э туохтан бэчээттээн оҥорон бараммын дьэ бу кыыспар олоҥхону балтараа сааһыттан үс сааһыгар дылы ол почти биир чаастаах олоҥхону кини олох ыйыстан биспитэ. Үчүгэй баата кэпсээбит, кэпсиир буолбута. Отон Василиана бэйэҥ, бэйэҥ хайдах ханыырыытыгын ити? Бу ийэҥ өттүтүттэн ийэ курдук бэйэтэ ханаарын этэр буолла, кини көрүүлэрэ буолла. Оттон ону барытын эн көрбүт исти бэйэҥ ханаар хайда этик? Бэйэм бэйэбэр диэ. Отон мин кылааспар уратыбын Кыра эрдэххиттэн тугу өйдүүргүн өйдөбөккүн да көрбүккүн. Ол курдук холобур туоҕа. Оту миэхэ көрбүтүм фантазия курдук этэ. Холобура мин бу утуйаары сытабын хоспор уонна ый турар. Оруобуна ый көрөн турар. Он мин ол ыйы буоллаҕына илиилээн атахтаан онтон дьоннор хааман түөһэллэри инигин көрөр этим. Ото итини мин хатаан этэр кыаҕым мин көрөрүм дуу, эбэтэр ити мин фантазиям дуу, дьиҥнээҕим дуу. Барыта оннук этэ холобура. Айылҕаны көрдөхпүнэ, били тыаҕа сырыттахпытына, дьиэҕэ холобура ол муннукка таҥастар ыйанан тураллар. Ол таҥастартан били киһи сирэйэ маннык таххан кэлэр курдук иһин. Ол оннук иин көрүүлэр миэхэ холобура урут уруккуттан баалларын иһин мин фантазиям наһаа үчүгэй дии саныыр этим. Буолуохтаан курдук ылынар этим. Буолуохтаан курдук ылынабын. Онуттан эпиккэ диэри мин эрэ буолбакка холобура быраатым даҕаны эмиэ туохтаах айылҕалаах буолаа дии. Кини араас саҥатын иҥэтин бу дьоннор үөһээ хаамса сылдьаллар иин диэн холобура эмиэ этээччи буолаа дии. Ону биһиэхэ хадыы эрэ баар курдук. Туох даҕаны ол били куттал дуу хайдах буоллуҥ даҕаны туох эрэ диэн буолбатах. Хата эрэ буолуохтааҕын курдук, баарын курдук Ити осенин туох ээ кыра эрдэхтэриттэн биһиги куттуурга үөрэппэтэхпит. Ол аата буоллаҕына били төрөппүттэргэ да сүбэлээн этиэм этэ. Кыра оҕолоох төрөппүттэргэ, сиэннэ айын дьоннор да оҕону буоллаҕына били куттуу-куттуулар күлүү гынан күлүү гымматтар буоллааччы просто шутка курдук чэ үөрүү-көтүү курдук чэ оннук гыннылар итинник соһуталлар, хайыыллар. Ити олох куһаҕан диэбин тоҕо диэтэргин киһи оҕо буоллаҕына хараҥа киирэн баран холоро бу уолум да кыыһым даҕаны куттамматтар эрэ хараҥаттан ааһан хаалаллар буолуохтаан курдук бу хараҥа киэһэ буолар хараҥа буолар бу эмиэ үчүгэй диэн. Ол курдук хараҥа дьиэҕэ спокойно киирэннэр олох маннык итиннэ баарын ылан тахсаллар хайыыллар ити. Мин дойдубар Нуораҕана сайын ахсын аҕалар этим. Онно мин бырааттарым, убайдарым били хоско маннык хараҥа хоско үчүгэй малларын халларын уураллар буоллаа дьону племянниктарым иһин туох иһин хараҥа хоско киирбэттэр. Мин дьоннорум курдары ааһа тураллар уонна иннэ баһа баар буолла, баһа баар буолла иһин дии куттууллар буоллаа дьону ханна баарый баһа дии орон анныга киирэн абаһаны көрдүүллэр. Себо эн дьонноргун хайдах иитэҕиний дии куһаҕаннык иитэҕиний. Тоҕо наоборот биһиги туохтук иитэбит буола сахалыы били туох чараас эйгэ баар да буоллар ол куттала суох. Оннук буолуохтаах. Ол чараас эйгэ киэҥ көҕүстээх уонна буоллаҕына бу оҕолор түөрт иин саастара дылы оҕолор иһин бии көрөллөр. Ону оннук маны саҥарар иин оҕолор бааллар. Ол ону куттаабакка хайаабакка иин ити контент да буоллар иһин биир туохтаах границалаах контент буолуохтаах диэҕин. Оҕолору куттан уопсайынан куттуу үөрэнимиэхпитин наада. Биһиги улахан дьон үксү үгүс туохпут дии. Онно баран барыта куттал курдук хааччах. Хааччах үөрэтэн кээһэп буоллар. Уонна холобура ити төрөппүтэ ой наа куттанным диэн баран да сүүрэн киирэллэр. Ону оҕо көрө сылдьар. Ой эмискэ хараҥа киирэн баран ойон тахсан баран ынырыктык куттанным. Ити ынырык диэн тыл холобура киһиэхэ оҕоҕо олох туох курдук киирэр. Ыарыы курдук. Олох онно киирэн баран кини интэн мин эмиэ куттаныахтаахпын дии саныыр. Василинтан хомуска хомуска хайда кэллиҥ дьэ? Хомуска дьиэ. Отун бастатан туран Орто Халымаҕа Сыбаатайга төрүт фольклор жанрдара күүскэ сайдыбатах этэ. Бу ийэм холобура бастатан туран олоҥхону бэйэтэ баҕалаах буолан бэйэтэ анал уһуйааччы буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһити кини бэйэтэ баҕа санаатынан хайдах тугу көрбүтүнэн, истибитинэн миигин уһуйан киирэн барбыта. Онно ол сахха тоҕуон сыллар булаа дии. Ол сахха кыра хомус баар этэ. Ол хомус тип-тимир, олох тимир, олох тыла сымнаабатах, олох кып-кытаанах тимирдээх. Ону тутан бараммын сөбүлээбэтэх буоллаҕым дии. Ол кэнниттэн бу Ол ити биһиги Нуораанаттан аҕалбыт хомуһубут. 2004 сыллаахха биһиги бу Орто Халымаҕа маннык улусный конкурс ырыа-тойук конкурсун кэнниттэн 2004 сыллаахха Дети Азии хаҕаланарын саҕана Полярная звезда диэн конкурска кэллэхпит дии. Онно дьэ Марфа Николаевна миэхэ атын оҕолору көрөбүн, бу маннык кытталлар эбит, инник ыллыыллар эбит уонна дьэ онно хомуһу көрбүтүм. Хомус диэн маннык тыаһыахтаах эбит диэн дьэ хараҕым аһыллыбыта. Уонна ол кэмҥэ Альбина Михайловна Дегтярева тахсан, биллэн-көстөн, аатыран биһиэхэ мастер-класс биэрбитэ дии. Онно бастакы бастакы хомуспун ийэм миэхэ сыаналаах баайда дии ол сахха. Бастакы хомуспун онно бэлэхтээбитэ онно оннук мастер-класска барбыппыт. Дьэ ол кэннэ мастер-класска көрөн бараммын хайдах оту боростуойдук бастакы хөпкө тутууну, илиим хайдах, тылым, айаҕым хайдах буолуохтааҕын билэн бараммын, Дьэ, Орто Халымаҕа ол билиибинэн улуускунай конкурстарга кыттан, хомус диэн тугун көрдөрөн баран, 2009 сыллаахха бу Марк Николаевич Жирков аатынан төрүт музыкальный колледжка Гаврил Гаврильевич Колесов төрүт культура салаатыгар киирэн үөрэнэн бараммын. Дьэ, хомус эйгэтин түөрт сылы быһа үөрэтэн, хомус араас иһин-таһын, ымпыгын-чымпыгын сиһилии ырытан, өйдөөн-төйдөөн, дьэ, хомус иһэ-таһа маннык эбит диэн онно билбитим. Ону холобура учууталларбыт биһиэхэ Альбина Михайловна Дегтярева үөрэппит оҕолоро Вероника Васильевна Лыткина уонна Варвара Александровна Степанова-Арчина миигин уһуйбуттара. Махтанабын. Көр бу бастаан оонньуургар те киһи бу те ылтыҥ була дичи инструмени хомуһуттан онньоон көртүҥ буолуо кини туора тыас таһаарар онно үөрэппит үөрэтэллэр бытты маннык оҕус инник оҕус бэйэҥ үөрэтэҕин Бэйэм үөрэтэбин. Мээнэ охсуоххун сөп бастакытын. Охсоҕун кини тыаһыыр. Ой үчүгэй батыастаах онон бүтэр. Онтон дьэ бу ханнык түгэниттэн дириҥник киирэн бу оҕустахпына олох бу атыннык миигин ханна эрэ туохха киллэрэр турукка аха турукка киллэрэр диэн өйдөбүл кэлбитэ холобур хомуска хараманыйгыттан оннук этэ дуо Ох. 2000 бу тоҕустан 12 сыллаахха диэри да үөрэнэбин бу колледжка. Онтон ол кэнниттэн мин саха сиригэр хомусчут курдук биллэн көстөн киирэн барабын. Ол аата билигин мин этиэхпин сөп, бу уонтан тахха сыл мин хомус эйгэтигэр баарбын диэммин. Сөп. Ол эрэн хомус эйгэтигэр атын ааны мин бастакы оҕобор 2019 сыллаахха хат сылдьаммын билбитим. Алҕас арыйбытым. Ол алҕас арыйан бараммын Марфа Николаевна кэлэн кэпсээбитим, наһаа куттаммытым. Ити туохха байбат үблей үблей быһаат. Аа, чэ, короче, кэпсиэм дии. Биһиэхэ Зодиак диэн кулуубу билэбит. Кирдээх, олох отутуох да диэн этэр кыаҕым кирдээх эрэ диибин чэ. Ону той Бүлүү буола турар. Аха, үөрүү-көтүү манна ортотугар сыаналаах курдук. Ону тула өттү маннык барыта дьон олорор. Ону булаана миэхэ эттилэр, билигин бу уопсайынан мен хомус туох алгысчыт кэнниттэн таххааччым. Ону бу алгысчыт тахсыаҕа, ол кэнниттэн эн тахсаҕын, мин эйиэхэ 5 мүнүүтэ биэрэбин диэтилэр. Ону мин сөп диэтим. Аһа, бу алгысчыппыт таҕыста, үчүгэй баайы сыт-сымар таһаарда, алҕаата, таҕыста, чэ, Василина, выходи диэтилэр. Таҕыстым. Оҕустум биир дорҕооммун, иккис дорҕооммун оҕустум, үһүс дорҕооммун оҕустум. Арай бу барыта күп-күөх буолан иһэр. Һө? Бу мин көрө олоробун, ону оонньуу турабын. Барыта арай хонуум күп-күөх буолла уонна мин алааска турабын. Наһаа үчүгэй нуораҕана алааһа, халыма буолбатах. Халымаҕа айылҕабыт оллур-боллур били хоту хоту-хоту буллаа дии. А бу Мэҥэ Хаҥаласка олон нэлэмэн алаас. Ону арай ыттыын-сымардыын арай биирдэ харахпын арыйбытым. Олох сып-сылаастык күн тыгар манан оройбор. Онто буоллаҕына били тыал кэлэр һып-умнаҕас сайыҥҥы сып-сымнаҕас сыттаах, үчүгэй айылҕаһыттаах салгын кэлэр. Чээлэй күөх халлааннаахпын. Манан чыычаахтар чыыбыргыыллар, манан ханан эрэ ылыах көтөн ааһар. Уонаа үчүгэй туох үчүгэйэ, үчүгэйиин бу нуораҕына кэлбитиим. Ат үчүгэйин сайын маннык итиитин дии турабын. Ата мин бу испэр аҕыс ыйдаах оҕобун илдьэ сылдьабын. Ону арай оонньуубу оонньуу турабын, оонньуу турабын. Астынан баран турдум. Онтон эмискэ өйдөөтүм. Хаттар мин атын сиргэ баар буолбатах этим да диэммин бэйэбин били аҕалан киирэн бардым. Аҕалан киирэн бардым дьэ эс манна буолбатах Василена мин төттөрү төннүөхтээхпин, төттөрү төннүөхтээхпин, төттөрү төн дьэ улам-улам барыта үтэн, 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 үтэн истэ. Уонна дьэ били Мин хомуска толоруубар бастаан хомус бэйэтинэн толорооччум, онтон музыка холботооччум. Ону була сигналлаахпын улуйдахпына фонограмманы холбуохтаахтар. Дьэ өйдөнөн кэлэммин эмискэччи улуйдум, фонограммабын холбоотулар, ыллаатым, толордум, таҕыстым, махтанным, таҕыстым уонна организатордаттан мөҕүлүннүм. Василена, ты почему 10 минут играла? Мы же тебе говорили 5 минут играть. Он туруктук кыһырбыттар. Хаан бүтери бу дьахтар диэх курдук да. Ол мен буоллаана ханаа бар миэхэ үс түөрт эрэ мүнүүтэ курдук этэ ити. Түс түргэнник. Бириэмэ тохтоон хаалыр. Онно була миэхэ арай кэллэ ону кэлэ мама мама диир ону этэр Били туохун көтүтэн бистин дии алгысчыт киирэн баран алгысчыттар араастаахтар. Бэйэлэрэ айылгылаах туохтаах дьоннор сөп. Ол онно киниэхэ ханнык алгысчытын өйдөөбөт. Билигин өйдөөбөппүн ким ким киирэн таххыбытын дии. Ол күстээх баҕайы бэйэтэ ойуун киһи алгыстаан баран били туохтаан кэлэн ааһыытыгар Маннык олох туох баар дьиҥнээхтик дьоннору бу кирдээх туохха туран ыраастаабытын кэнниттэн бу эдэр баайык оҕо киһи киирэн баран көтө аалар. Оннук күүстээх киһи тахсан барбыт. Онно ол иннинэ мин онньон онньон кэллээм алгысчыттар кэннилэриттэн. Күн аайы онньугут буолла эбит Ол оннук буолла. Ол кэнниттэн ол оннук буолбутун кэннэ дьэ сыйа баайа хомуһум дорҕоонугар исиспиттэн бэйэм өйдөөн-төйдөөн маннык туттар-хаптар дорҕооннорбун таһаарар буолбутум. Онтон сыыйа-баайа бу оҕолорбун төрөтөн, иккис оҕобун төрөтөн, олоҕум араас эмиэ уустук кэмнэригэр түһэммин, онно оттон бу бары билэр Баарҕай Бахсы диэн Юрий Павлович киниэхэ 2012-ттэн сылдьабын киниэхэ. Иккиэн иһин биир кэпсэтэбит, үллэстэбит, кини миэхэ сүбэ-ама биэрэн, бу кини алгыстыыр, ыраастыыр бэйэтэ бу ыҥырыытын кэнниттэн мин киниэхэ дьону эмиэ бу алгыстыыр, ыраастыыр хомус эйгэтигэр киирбитим. Олох сөбүн-табын тутаммын, хайдах гыннахпына туох хайдах буоларын билэммин, онтукабын бу билигин сөптөөхтүк туттарга, бу дьоҥҥо көмөлөһөргө, дьоҥҥо хомус атын эйгэлээх диэн тириэрдэргэ бу билигин үлэлии-хамныы сылдьабын. Онно мин тугу эбиэн этиэм этэ Юрий Павлович диэбититтэн биһи лекцияларын көтүппэккэ сылдьабыт сөп. Итинник айдарыылаах дьоннор ол Юрий Павлович эрэ диэн буолбакка сөп. Итинник айдарыылаах дьоннор билигин бу биһи орто дойдубутугар үрдээн элбээн эрэллэр. Ол биһиги олохпут дьалхаана итинник ыарахан иин кэмнэргэ айылҕабыт бэйэтэ оннук дьоннору оҥорор сөп. Ол быыһыгар дьэ кыракый даҕаны маннык кыратык айылгылаах дьоннор киһини маннык туох баайан, сүбэлээн, амалаан уонна туох эрэ иистэнэн, дьэ оннук туохтар бааллар буолла астаан ити эмиэ айылгылаах иһин дьоннор үчүгэйдик астаан дьону аһатан игин доруобуйаларын тупсараллар игиннииллэр сөп ол оннук эбээн игиннээн били оннук дьоннор саҥаларын иҥэлэрин истэргэ үрдээн үчүгэй ылынаргын ылынаҕын отто атынын хаалларыаххын сөп буоллаа диэбит да онно биирдэ Саамай соһуйбутум диэн бу Василина этэрин эппэтэм гынан эппитим буолбаҕар да ол хас эрэ туохтар лекциятыгар сылдьан баран бу Василинаны олох ыҥырар бэйэтэ кэл диэн олох хаччы да төлөөбөт хайаабат кини кэлэн баран олох хомуһунан олох просто Василина соһуйдьан холостотор бу хомуһун тыаһын били ойуун киһи бэйэтэ били туох аан аһалларын оҥорорун билэр буолан ыҥырар буоллаа дии уонна биирдэ эрэ чэ Василина хомустаа диэтэ. Уонна халыбыратын аҕалла даҕаны ойуун олорор олбоҕор. Эһэ, олбоҕор ким даҕаны чугаһаабат даҕаны, олорор да бырааба суох. Дуо? Онно ылан олорпутугар мен башли оло хараҕын ола тиэриллэ аалан баран арай киһим киирдэ даҕаны онно олорон баран тугар киирэ хаалла быһыылаах дьэ доҕоор киһим хомустаан киирэн барбытыгар бэйэм транска олобуралла хааллым ол оннук турдахпына арай кэлэн ким эрэ тардыылар ону көрбүтүм арай ким эмиэ олох тура албыт баараҕай кэлэн баран Марфа Марфа хомус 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 диир ону мен аа диэн мин олох хараҕым уута сүүрэ олорор киһи барыта тыы олорор хомус истэн олорон дьэ олох хомуһун дьэ олох хайаатым бу дуо диэппэ хуох куан ону олороммун бээ халыбыры халыбырыбын биир хомуй бэй чүчүгэй дьон баран дьэккиэн биэрдилэр эдэ онно олорор оло биэһинтэн тахха киһи бары эр киһилиин кырдьаҕас да киһи баар этэ кырдьаҕас далбарга туттарда бааллар этэ бары олох буотун харах уунан суунан ыраастанан наһаа дьикти киэһэ буолбута ол онно дьэ дьиҥнээхтик онно дьэ чараас эйгэ аһыллан үтүө аанын аһан киһи барыта ыраастанан санаалыын дууһалыын харахтара умайан инники кэскиллэригэр туох эрэ сырдыгы баҕаран сыаллаах соруктаах олох кынаттара үүнэн олох хара сүрдээн тахсан барбыттарыгар наһаа олох мин кыыһым дьэ ол ол да инниттэн улахан киһи этэ гынан баран олох күүстээх-уохтаах кыаҕыран били тэбис тэҥҥэ ойууннары кытта турар кыахтаах кыыс үүнэн эрэр диэмин билбитим. Ону удаҕан диэн холобура ойууннартан быдан күүстээх уонна кинилэр 12 хаттыгаска дылы үөһэ күрэйэн тахсыахтарын сөп. Онтон эр киһи ойуун хэттэ Ити күүстээх айын дьоно тахаллара буолуо сөп. Былыргы дьон суруйуутунан аахтахха хэттэ хаттыгаска дылы тахсар кыахтаахтар диэн. Ортотунан. Ортотунан ылан сөп. Василий биир икки тылынан дьоно маннык үгүс дьоҥҥо хомус диэн инструмент. Хомус диэн эйиэхэ тугуй? Миэхэ? Мин доҕорум. Чугас доҕорум. Кини миигин хайыыр Өйдүүр, өйүүр, кынаттыыр, суолбун арыйар, дьону кытары сибээстиир, дьоҥҥо дьолу бэлэхтиир, дьону дьону ыраастыыр, дьоҥҥо көмө буолар. Бу сүдү күүстээх хомус инструмеммыт оттон өбүгэбититтэн кэлэн-кэлэн күн бүгүҥҥэ диэри бу оонньуу сырдахпыт. Ол бу холобура хомуһум барахсан эмиэ настырыанньа элбэх хомустаах буоллаам дьэ. Ол хас хомустааххын? Элбэҕэ. Ону бу кинилэр эмиэ хайааччылар. Миигин, миигин, миигин тал, миигин тал индиэччилэр. Ол иһиттэн били хайдах туруктаахпынан, дьон ханнык хайдах кэлбитинэн көрөн, бу хомустартан хайатын эрэ талабын. Бэйэлэрэ бу миигин тал диэбит курдук ылан таламмын хомус. Уонна хаамай интэриэһинэй сир. Ити хомусчуттар биһиэхэ элбэхтэр диэбит да Бу манна буоллаҕына били үчүгэй хомусчуттар олох хомуолу баһылаабыт туох баар тыаһын-ууһун онтун-мантын барытын билэр ийэн хомусчуттар бары наһаа элбэҕи иилинэллэр. Уонна иилинэ сылдьаннар хомустууллар. Оттон мин кыыһым хаһан даҕаны оннук иилэн тахсыбат. Тоҕо диэтэрин хомус хомуһу кытта тэҥҥэ бииргэ сылдьыбат, бэйэ-бэйэлэрэ сөп түбэһиспэт, игин дии саныыбын мин тоҕо диэтэргин бу Василина хомустарын мин хаһан да ылбаппын ээ, ылан оонньообоппун, тыппаппын. Тоҕо диэтэргин буолан мин ылаары гыннахпына бу хомустар миигин чугаһаппат. Бэйэм айылгылаах буоламмын ону билэбин. Уонна кыыспыттан көҥүллэтэн баран бу маны тыаһатан көрөбүн дуо диэтэр көҥүл биэрдэҕинэ мин эрэ ылан тыаһатабын. Ол иһин буоллаҕына кини бу ааҕан суоттаан билбэт хомустаах дии билигин холобура хас хаһый диэн ыйыппыппар билбэт онтун барытын ыйанан тахсыбат ол буолар киһини ыраастыыр алгыстыыр ыраас киһи уратыта диэн маннык ыйытык бу хайа эрэ кэмҥэ дылы дьон-дьон курдук дьон быыһынан үлэлээн-хамнаан элбэх дьон билбэт эрдэҕинэ киһи бэйэтин бэйэтин кытта дьиэ кэргэнин чугас дьоҥун эрэ кытта алтыһааччы Оттон дьэ бу киэҥ эйгэҕэ эмискэ таххан элбэх үгүс киһи биллэҕинэ киһи уларыйар. Батта аан бастаан дьэ бу биллиилээх буоларгар эйиэхэ хайдах киирбитий? Бу ити турук уопсайынан биллиилээх буолар, бары билэр буоллулар игин диэн. Ону эмиэ туораабыт иккен. Ытыы-ытыы. Ай Дэрэ көпсөрө. Ото мин хас да хайысханан таҕыстым диэхпин сөп. Уонна бу Василина Шарина били хомусчут эрэ буолбакка эмиэ социальнай ситимҥэ блогпунан эмиэ таҕыстаҕым дии. Ол эбэтэр миигин элбэх киһи сылтан сыл маннык кыра-кыралаан билэн истэхтэрэ дии. Хубу бааччы эмискэччи биллэн тахсыбатаҕым. Уһуктан кэлэн баран буолбатаҕым дии. Миини барыта аргыый аҕай наллаан ыксаабакка диэбит курдук сөп. Биһи рекламанан тахсыам. Ди, ону буола бу ол сахха 2012-ге бүтэрэбин, дьэ уонна артыыс буоларбын оҕо эрдэхпиттэн билэр буллаам диэ. Ону да сыыйа-баайа блог иин сайдан киирэн барда, социальный сетим иин диэбит баҕайы, онтон ийэм бэйэтэ иһин бир учуутал киһи буоллаа диэ, убаастанар, кини наһаа күлэ-үөрэ үҥкүлүү иин сылдьыбата булуо дьэ холобура. Дии. Оннук этим гынан баран, бэйэм буола ити директордыы иин сылдьыбыт иин буоламмын сөп, били элбэх оҕону үөрэтэн таһаардаам иин диэбэт да сөп. Онно ол ол порогу маннык хардыылаан аарга ыарахаттардаах этэ. Ну бу ийэм миэхэ күүс көмөлтө буолан оннукка сөбүлэстэҕэ дии. Ону холобура мин ийэбинээн эҥин араас буолар буолбат кэмнээх кэрдиистээх диэбит ол кэмҥэ биһиги инстаграм сайдарын саҕана элбэх подписчик интириэһиргээн киирэн көрөр кэмнэригэр эмискэ баҕайы били туохтар сушалар ити туох доставкалар иин күүстээхтик үлэлээн киирэн барбыттара. Дьэ ону балаана биһиги аан бастаан мээнэ хулбуппут дии. Мээнэ хулан баран көрүдьүөстээн таһаарбыппыт доҕоор эмискэ баайы ынырыктаах элбэх киһи көрөн дьэ доставщиктар биһигини дьэ буулааннар дьэ биһи үөрэ-үөрэ дьэ рекламалаа да рекламалаа уонна сиэ да сиэ биир сыл иһигэр биһиги ып-ырыган түрдүн түөрт размердаах киһи олох аҕуон киилэҕэ дылы үллэн таҕыстыбыт эрэ. Уонна ону хайата да барытын иһиэхтээхпин диэн курдук. Диэх курдук дии. Ыытабыт дуо диилэр. Ону биһи аһаа диибит. Дьэ уонна сиэ да да. Уонна сиэ да сиэ улахан. Ол онтон хал били аргыы наллаан ол ийэбинээн били киэҥ эйгэһэ тахсан атын туохтар пабликтар бэйбэйдэр ыытаһан тахсан тахсан испиппит. Ол онно хаамай интриһинэй диэн тохтом да перебью Онно буоллаҕына, били дьоннор били ийэҕэ ийэ уонна оҕо сыһыаныттан соһуйбуттара. Ол биһиги сушини сиэн буолбатах эбит. Манна буолан наһаа соһуйбуттара диэн буоллаҕына, ой, соһуйбуттара диэн буоллаҕына туох диэн. Бу ийэн олох оҕо курдук, хайта итинник маннык подруга курдук сыһыаннааҕытыы, аһаҕастыы, уонна үөрэн-көтөн, үҥкүү буоллаҕына өссө үҥкүүлүүр иһин этибит даҕаны. Ону үҥкүүлээн хатыыр хатаабат түсүһэн иһэн ону көрөргө наһаа көрүдьүөстэ буолла. Ол онно биһиги тэбис-тэҥҥэ түсүһэн, кэпсэтэн, ити уолбун эмиэ онно киллэрэн игин ол оҕо уонна ийэ сыһыаныттан сылтаан биһиги онно биллэн көстөн киирэн барбыппыт. Онтон дьэ бу хомуһунан тыаһатар этэ. Ол курдук биллэн-биллэн подписчига оло биир сыл иһинэн үрдээх элбэх подписчик хойуу. Онтон ити биллэр буолбуккут эһиэхэ олох ис искитинэн үөрүүнү элбэх үгүһү этэ дуу дуу төттөрүтэ эмиэ туох баар этэ дуу ыараханнара биллэр буолар диэти дьон барыта билэр Кыыһым буоллаҕына холобура туох сылдьан сөп, үөрэнэ сылдьан сөп, баҕар умнубута буолуо, үөрэнэ сылдьан эттэҕэ дии, били гастролга иһин барар буоллаҕа дии, ону миэхэ звону, мама, мин уопсайынан артыыс буолбат эбиппин диэн, наһаа ыарахан диэн. Били олох ол иһигэр маннык эмиэ сүрдээх элбэх туох баар буоллаҕа дии, то кухня. Ол кухняны сэгэтэн көрбүт суох лама сэрэйэ саныыбын. Ону эттэҕим дии, я мин били сыанаҕа таҕыстахпына наһаа сылайабын. Оонньоотохпуна просто олох наһаа ынырыктык били хомуска таххан оонньуур уонна тахсан баран да мин олох кыайан оонньообот эбиппин диэн. Ону дьэ кэпсэтэн, кэпсэтэн, кэпсэтэн эн сыанаҕа таҕыстаххына эн дьоҥҥо энергияҕын эрэ биэрбэккэҕин ити үлүгэрдээх түөрт сүүсчэкэ алта сүүсчэкэ олорор дьон эйигин интириэһиргээн көрөллөр энергията эйиэхэ олох күүстээх уохтаах тугу энергияны биэриэхтээхтэр диэн ону чэ маннык гын инник гын диэн олох сүбэ-ама биэрэн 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 чэ уһуннук кэпсэппиппит ол кэнниттэн дьэ чэ түөрт биэс ый кэнниттэн дьэ биирдэ сөбүлэспитэх олор ээ дьоннук эбит игин диэбит курдук уонна дьэ ол маннык тахсыытыгар били элбэх подписчиктанан биллэн-көстөн киирэн барбытым мин бэйэм санаабын этэбин кини бэйэтэ туспа тиэҕэ диэбэт тэп ол онно мин ийэ киһи быһыытынан мин оҕом олор бэйэтин суолун булла мин ол айыыларын артыгын аһан биэрдим били суши бөҕөнү сиэн үҥкүүлээн диэн курдук подписчик булан уонна була элбэх киһи биллэҕинэ бу киһим элбэх ыҥырыы элбэх биллии игин буоллаҕына иһин бэйэтин тугун булунар буоллаҕа дьэ оннук сыаллаах соруктаан мин оттон буруппун атыллаан киирэммин күүс-көмө буолан күүс-көмө буолан игин дьэ сушини элбэҕи иһиэн игин диэбит курдук да ол оннук гынаммын аһаммын наһастыммытым кыыспар мин көмөлөстүм диэммин сөп ол кыыһым билигин бэйэтэ айанныырыгар дьэ ол артыыс буолар дуу буолбат дуу дьэ ону бэйэтэ быһаарынар гына мин көмөбүн уже оҥороммун хардыытын оҥорон көмөлөһөн биэрдэҕим дии Дьэ онно кини бэйэтин санаатын этиэх. Онно холобура бу тахсан киирэн барбыппар дьон хаҥата иҥэтэ иһин биир элбэх буоллаа ити. Өйүүр даҕаны туохтар бааллар этиилэр уонна өйөөбөт да этиилэр. Ону бу өйүүр этиилэр мен харса суох этим. Аһаҕас баайдык бартын тугу толкуйдааппын бартын таһаара үҥкүү да буоллун, хомус да буоллун, күрүчүөс тугара буоллун. Ол онно дьэ бэйэм хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх дьонум эр да дьон буоллун, дьахтар буоллун, саастаах эбээлэр да буоллуннар, эдэр кыргыттар да буоллуннар, араас быдьыр тылларынан даже в личку суруйан этэллэр этэ. Ол оннук быдьыр тыллары манна этиэхпин да кыбыстабын диэбит курдук да. Аны миэхэ кэпсээбэт этэ. Ону буоллаҕына тоҕо миэхэ маны билбэт дьонум миэхэ маннык этиэхтээхтэрий диэн наһаа соһуйар этим. Оннук олох күн аайы оннук буолар диэн эппэппин. Чэ биир иккитэ үстэ баар холобур иһин биир баар буолаа диэн ол онтон наһаа хомойор этим. Оннуттан ийэбэр иһин биир кэлэн кэпсиир этим. Бу маннык саҥаҕа иҥэҕэ бэйэбин хайдах туттуохтаахпын хаптыахтаахпыный. Ытаспытым даҕаны. Ону буллаана Ордук бычардык киһин саҥараллар диэбэтээн дии. Оттон ол ону кистиим бу ийиттэн. Хүрэ бэччэ ону хайда ийэ диэхпин киһи кыбыстар даҕаны ол ийэбэр инник тылы этэрбит. Оны били личка ол дирекка хоруйаллар буолаадьы бат онтон аллара комментарийдары мен наар көрөбүн буолаадьы. Онно хаан даҕаны бу маннык көрөрүм тухары чи биирдэ ол улахан куораттан биир киһи киирэн үөхпүтэ дии батта. Айдаан-куйдаан бөҕөтө буолбута. Ону ылаҥҥы сотон биспикэр ол суруга барыта үтэ албыта гин дии Ону иһин биир холобура бу маннык киэҥ эйгэҕэ биллэн тахсыы диэн эмиэ үчүгэй өрүттээх уонна куһаҕан это куһаҕан буолбатах бэйэ бодону куруук тарнаһа дьахын наада тылгын өскүн хайдах хаама сылдьаргын хайдах бу саҥараргын иҥэрэргин тутта көрүнэ сылдьыаххын наада ыһыллан тоҕуллан буолбакка эн бу миигин холобура кыра да оҕо көрөр эбээлэрбит да көрөллөр ол иһиттэн били тылым өһүм даҕаны чочуллан үчүгэй. Сиэрдээх туомнаах буолуохтаах диэн. Һин биир ону буоллаҕына бу эбээбин иин кытта устар баар эбээбин билигин наһаа күүскэ хахабыт сирин дьоно эргитэ бары наһаа үчүгэй билэллэр. Ханна даҕаны гастролга тиийдим, ханнык дэриэбинэҕэ да тиийдэрбин, куруук эбээбин ыйыталаһаллар, эбээбин хайдаай, билим бу Инстаграм хабыллан үксүлэрэ бары киирбэт буолан хааллахтар ол иһиттэн билбэттэр кини бу күн сириттэн суох буолбутун. Ону бу эбээбин кытары эмиэ элбэх дьоҥҥо үтүөнү уонна элбэх тугу биэрбиппит буолуо дии саныыбын. Өбүгэ ситимэ. Өбүгэ ситимин уонна бу эбээлэри эһээлэри кытта маннык эмиэ элэккэйдик, аһаҕастык. Ити ол тахсыбытын кэнниттэн наһаа элбэх дьэ туохтар хаалламмыттара дии да ол эбээлэрин, эһэлэрин, иин кытта эмиэ устан киирэн баран барбыттара. Онуттан күн бүгүҥҥэ диэри холобура наһаа үчүгэйдик суруйаллар сурутааччыларым эбээбит дьиҥнээх эбээ биһиэхэ эмиэ эбээ буолбута диэн Инстаграм эбээтэ. Инстаграм эбээтэ. Күүтэ-күүтэ хаһан эбээҕин кытары видеоларгын эмиэ күүтэбит диэн этээччилэр холобура. Ол иһиттэн бу сыллар тухары аргыый аҕай наллаан бу 104 сылга диэри өттө иһин бэйэм атахпар тирэнэн бу Василена Шарина Улан диэн ааттаах хомусчут, артыыс Сахабыт сирин туох диэххэ сөбүй? Сахабыт сирин биллэр-көстөр хомусчута. Биллэр-көстөр хомусчута ырыатын-тойугун атын омуктарга атын дойдуга эргэҕэ мин Сахабыт сирин баайын-дуолун бу тылын-өһүн, ырыатын-тойугун, хомуһун илдьэ сылдьан кинилэргэ көрдөрөр киһи буоларбынан оттон киэн тутта. Бэйэм да киэҥ туттабын, оннуттан миигин өйөөбүт дьоммор, төрөппүттэрбэр эмиэ махтал муҥура суох буолаа дии. Бу Василина Шарина Улан диэн ааккарыһа. Ити эмиэ бэйэҥ социальнай ситимҥэ элбэхтик кэпсээбитин хайдах уларыппыккын, тоҕо уларыппыккын холобурда. Онон Монголияҕа бара сылдьыбыт. Эмиэ ити ол бириэмэҕэ оруобуна дии Монголияҕа бара сылдьыбыт түгэннэргин чэ үчүгэйдик аһаҕастык кэпсии сылдьаҕын. Күүстээх энергетикалаах сир диэн Монголияҕа. Ыйытыгым бу курдук буолла. Оттон бу бэйэбит Сахабыт сиригэр күүстээх энергетикалаах сирдэр эмиэ үгүстэр бааллар даҕаны ону тоҕо Монголияҕа? Оту бэйэм да соһуйабын. Бэйэм да билбэппин. Тоҕо эмискэччи Монголия миэхэ итинник түбэспитин. Ити биһиги өбүгэлэрбит эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэрэ буолла чугас-чугастыы туох омуктар буоллахпыт дии сөп. Ол иһин буоллаҕына ити итиннэ бардахпытына мен холобура Бурятияҕа бардахпына сүрдээҕин күүһүрэн кэлэбин. Байкал туга күөлэ. Ол онно холобура ол күөлгэ киирэн бараммын турдахпына били долгун миэхэ бүрээт киһини сирэйин өҥөйөн таһаарбытыгар соһуйбутум. Ону били видеоҕа уста тураммын ол бүрээт киһи сирэйин өйдөөн да көрбөтөҕүм аан бастаан. Онтон ол иккистээн көрө сытаммын видеону көрөн бараммын соһуйбутум. Ол курдук холобура айылгылаах дьоннор маннык туохтара таххан кэлэллэр, бэйэлэр биллэстэллэр, көрдөрөллөр. Ону дойдунан бу биир хааччах Сахабыт сирин дойдунан эрэ буолбакка, атын да сирдэргэ, атын туохтарга диэн буоларый? Омуктарга. Атын да омуктарга, атын да дойдуга, атын кыһалҕалаах да сылдьар кэмҥэр араастык инник киирэн биллэрэн киирэн барар эбит. Ол эбэтэр мин Монголияҕа ол эмискэччи арыллыым диэн буолбатах, Саха сиригэр эмиэ ол арыллаһартаам дьэ, но атын дойдуга, тас дойдуга бастакытын Саха сиригэр буолбакка бу Монголияҕа эмиэ итинник буолуон сөп эбит диэммин онно эмиэ соһуйдаам дьэ уонна дьэ дьиҥнээхтик бэйэбэр итэҕэйэн киирэн барар буолбутум. Онуттан бу Юрий Павловичка Баарыгай Бахсыга ол тиийэн тутатына кэпсээммин, ипсээммин бу хайдах буоллахпыный, туох буоллахпыный диэн күүс көмөлтө сүбэ-ама биэрэригэр көрдөспүтүм. Дьэ онно сыыйа-баайа дьэ бэлэм буолан эрэбин диэн холобура ол онно кэллэҕэ диэн. Монголияҕа холобура киниэхэ тоҕо туох итиннэ биллибиттэрэй диэн мин боппуруоска холобура мин санаам дии. Сөп онно кини аатын булунарыгар. Оннук. тахсан кэлэннэр киниэхэ биллиһиннэхтэрэ диир. Онно кини ол аатын булан дьэ дьиҥнээхтик тирэх ылынан диэбит курдук. Онтон аһыллан кэлэн билин холобура мин бу кыыһым миигиннээр күүстээх үчүгэй энергетикалаах. Онон кини хомуһунан хайыыр, оонньоон таһаарынар. Бу хомуһа буоллаҕына кини били үбүлүөйдээх дьоннорго сыбаайбаларга бардаҕына бэйэлэрэ да билбэттэринэн кинилэр били хомус эрэ курдук ылыналлар кинини ол гынан баран бэйэлэрэ ыраастанан арчыланан бу айыыларын аартыктара аһыллан кустук араас өҥүнэн оонньоон табыллыыны сатабылы уонна үрдүктэн үрдүк үрдэли кини хомуһунан оонньоон кинилэргэ биэрбитин холобура билбэттэр. Билбэккэ да хаалыахтарын сөп диэн. Кини буоллаа бэйэтэ ол турукка киирэ-киирэ тахсар, билин түргэнник киирэр тахсар. Ол курдук ыйаллан ааһа турбат. Тахсан иһэн түһэн иҥиннээн били оонньоон. Итиннэ өссө эбии күүстээх алгысчыт кэллэҕинэ, бу алгыһы кытта күүстээх хомусчут кэлэн хайаатаҕына, бу дьон уһун-уһуннук дьоллоохтук олорор кыахтаахтар. Холобура, ол бу бастаан хатаан туппат, билбэт эбит буоллахпына, билигин ону хайыыбын. Туттунабын, туттунар буола туттунабын, тахсыбат буола тахсыбаппын, биэрэр буола биэрэбин, биэрбэт буола биэрбэппин. Ол дьонтон эмиэ наһаа тутулуктаах. Холобур, араас дьоҥ сылдьар буоллаам дии. Ону хомуһум эмиэ араастык тыыр. Ол миитин тутулуга суох. Хомуһум эмискэ чараастык тыаһаан киирэн бардаҕына, улаата дьон майгытын-силигитин хайдах олохтоохторо дьаһахтара барыта көстөн эмиэ көстөн иһэр дьэ. Киһи били маннык санаалаах уонна маннык туох энергетикалаах буоллаан хомуһун оннооҕор күүстээх. Киһитээр улахан энергетикалаах. Ол иһин билэр, көрөр-истэр. Мин холобура эмчит киһи быһыытынан көмөлөһүннэрээр гыннахпына бу Кыыспын ыҥыраммын хомуһунан өссө күүһүрдэн миин биэрэбин. Ити холобура кыайан оҕоломмоо диэн дьоннор кэллэхтэринэ мин кинини туохтааммын көмөлөһүннэрэн хомуһунан туохтаан ыллатан уонна кини айбыт медитационнай музыкатын иһитиннэрэн хас да киһи оҕолонно дии бытта истибит дьоннор. Марфа Николаевнаттан Киһи бу ханатыан баҕарбат түгэнэ. Холобура эйиэхэ да биһиттибититтэн эмиэ ити ыт саба түһүүтэ диэн. Бэйэҥ эмиэ аһаҕастык кэпсиир этиҥ. Ол туһунан элбэхтик суруйбуккут, дьэ уонна киэҥник тарҕаммыта кини. Ол онтон эмиэ бу эһиги онтон сиэттэрэҥҥит эмиэ бу улахан уларыйыыга дии, улахан уларыйыыга, бэйэни булунууга, ити айылҕа өттүнэн барыыга да, өбүгэлэри ылыныыга бардаххыт дии. Ити онуоха дылы эһиги эмиэ Ханнык эрэ түгэҥҥэ бу ини ол аата ылыммат курдук, онтон куота сатыыр курдук түгэн үөскүүр буолан баһаалыста бэйэҥ эмиэ санааҕын. Ото кыра кыра сылдьаммын мин хайыыр этим, билэр этим бэйэм айылгылаах уонна ону-маны барытын көрөрбүн, ол гынан баран бу көрөрүм миэнэ атын дьоннор бары көрөллөр дии саныыр буоллаҕым дии. Батта били этиттэрэн маннык туохтатан маны охтон хаалар этим, онно били түүлээх таҥастаах дьоннор киирэннэр батыйанан охсуһаллар этэ. Уончака киһи дьэ бурҕаҥнатан олороллор. Уонна ол кыайбыт киһилэрэ буолуо дии дьонноро. Кэлэн баран миигин батыйаны быһыта анньанна хаан сиин бөҕө буолаатабын ону. Эти ханыыр этим дьоннорум тоҕо манна бу дьону үүрбэттэрий диэн. Только миигин саҥардыбаттар быһыылаах мин кэпсээбэт этим. Тоҕо эрэ. Кэпсиэхпин сөп этэ буоллаа дии. Оннук дьэ эттэтэммин хор бөҕөнү хордономмун, онтон улаатан бараммын дьэ ити 17-лээхпэр, 16-лаахпар били атын киһи эбиппин диэммин билиммитим. Ол гынан баран ол сэбиэскэй өй саҕана ити туохтар ойууннар, удухаттар, албынньыттар, сымыйаччылар эҥин диэн күүстээх үлэ бара турдаҕына дэриэбинэҕэ мин көрөр этим. Ол оннук дьоннор акаары киһи курдук кыайан энергетикалара тахсыбакка мээнэ хаама сылдьалларын. Ону дьэ оскуола оҕолоро дьэ күлүү гынан оннук маннык буорунан ону-манан тамныыллары иҥин көрөммүн мин оннук киһи буолуохпун баҕарбаппын диэммин быһын саптынан биспитим. Уонна олорорум былаһын тухары мин оннук айылгылаахпын, дьону көрөрбүн, атыны билэрбин олох саба сылдьыбытым диэн да кэпсээбэтэҕим. Ол гынан баран, били олорорум тухары элбэх испытаниены ааспытым. Ону ити Инстаграмҥа бу Василианым сүбэтинэн дьэ кыра-кыралаан суруйбутум аҕыйах түгэни. Ону элбэх буолла дьэ оннук тугум ыарахан туруктары ааспыт түгэннэрим. Ону ол Инстаграмҥа таһаарбытым чэ 10-15 бырыһыана буолуо арай да. Ону суруйан бараммын дьэ биирдэ тиихэн аатаҕым дии. Тыы кичик даҕаны бу. Биир далбар хотун олоҕугар, кылгас олоҕугар наһаа да элбэҕи тулуйбут эбиппин диэн. Ол гынан баран киһи туругун бэйэтин ис дьиҥин да, ис туругун ыраастык санаан, били туох эрэ куһаҕан буоллаҕына ол киһиэхэ өстүйбэккэ дуо? Бу киһи тоҕо миэхэ куһаҕаны оҥордо диэн боппуруоһу биэрэн бараҥҥын киниэхэ ол биричиинэтин бэйэҥ була сатыахтааххын. Ол булан, ол ону билэн, ырыҥалаан көрөн, мин алтыс кылаастан оннук ырыҥалыы үөрэнэн ити психолог үөрэххэ специально үөрэнэ киирэммин бүтэрэммин онно дьэ алтыс кылаас оҕотугар сүрдээҕин толкуйдаах эбиппин диэбитим. Ону мин бэйэм толкуйдаабакка ол үөһээҥҥилэрим этэр буолуохтаахтар буолаа дии дьиҥинэтэ. Онто хаамай бүтэһигэр ити дьоннор сорох дьоно бу ыкка тыттаран айылҕалан айылҕаланан эмчит буолбут игин дии саныыллар. Ол сыыһа тоҕо диэтэргин мин уруккаттан оннук киһи этим. Ону ол туохха ыкка тыттаран бараммын анараа дойду чараас эйгэ анараа өттүгэр суох буолан уже өлбүппүн кэнниттэн ол мин ийэм эбээбит да инстаграм эбээбит аннарааттан былдьаан ылан бу орто дойдуга былдьаан туран олох бу оҕом маннык туох буолуо удаҕан буолуо эмчит буолуо диэн төттөрү орто дойдуга бырахпытыгар миигин олох өлөн өллө диэн ханаан быраачтар бара аккаастанан тахсыбыттарын кэнниттэн эмискэ өйдөнөн диэммин кэллэҕим дибэттэх Ол кэлэн баран чэ кэнники турукка иҥин киирэн бараммын иккистээн, үһүстээн оннук түгэҥҥэ төннөн баран, оннук ыарахан буолбут буола хайаатар да киһи төннүөхтээх, көрүөхтээх, баҕалаах. Кини бу мантыйын кутталын иһин барытын аһарыныахтаах буоллаҕына, хайатар да оннугу кини иккистээн, үһүстээн бу холоро айылгылаах дьоҥҥо кэлэн киирэн ол туругун араастана илигинэ олоҕугар иһин биир улахан хатаныы суох буолуо. Сөп. Онно ордук харчы киирээһинэ бүөлэнэн хаалар. До эбэтэр оҕолоргун кытта тапсыспат буолаан, кыырааһын, маннык сатаммат буолаан, үлэтигэр бииртэн биир сатаммат буолаан элбээн иин киирэн барар. Ол иһин буоллаҕына мин онно киирэммин бэйэбин сананан бараммын бу Василинаҕа көрдөстөҕүм дии. Дьэ ай мин баараҕайга барар эбиппин диэммин. Онно баараҕайга тиийбиппэр дьэ бэйэм билэҕин дии диэбитэ. Бэйэм билэн олороҕун. Ону быһаарын, удаҕан буолбат түгэҥҥэр анараа дьону эйигин кэлэн дьэ барыахтара диэн. Ону дьэ санааланан таххыбытым, ону дьэ кыыһым ытыы-ытыы олох хайдах буолаан өнөлөөрү гынаҕын да иһин дии-дии дьэ ытабыллаах соҥобуллаах кэпсэтии этэ. Ону ханаан бараммын мин хайдах эрэ олох утарылаар этим гынан баран дьэ орто дойду киһи олоруон баҕарар буоллаа диэн биир төһө да ол айылгылаах буолларгын анараа дойдуга хайдах киһи ол сөбүлэнэн барыаҕай холобура өйдөөх санаалаах сырдык аналаах айан киһи дьэ мин бэйэм бэйэбин холобура били ааппын суолбун ылбытым даҕаны тыыннаах айыы күн диэн ити сэбээк күн диэн ааттаммытым үөһэ эдьиийдэрим миэхэ олох сүүстэн тахха ыһыланар өттүгэр олорбут удаҕан эдьиийдэрим сыҥалаах бэтэрдээх удаҕан миэхэ инник аат иҥэрбиттэрэ. Ол курдук миэхэ биэс аат иҥэрбиттэрэ. Ол биэс ааттаах киһи наһаа элбэх буолбатах. Ол үөһэттэн айдарыллан кэлбит ааттарым. Ол ааттарына элбэх ааттаммыт ааттаах киһи абаһаага сиэммэт диэн. Өлөн охтон биэрбэт диэн. Бу аатыгар сылдьар дуу, ити аатыгар сылдьар дуу диэн. Онно бу орто дойдуга аатым өссө биллэн мин һэттэ ааттаах киһи буолабын. Холобур ылан көрдөххүнэ, бу кыыһым Василена дьэ көрдөһөн ааттаһан буол диэн, дьэ дьиҥнээхтик буолар эбиппин диэммин турунан бараммын, билигин үлэлии сылдьаммын, сөп, үлэлии сылдьан киһи дьэ дьиҥнээхтик бу хайдах манныгы мин билбэтэхпиний, хайдах бу маннык мин туохха дьоҥҥо иистэнэн психолог киһи буолан үлэбин барытын онон таһаарына сылдьабын дии санаабытым баараҕай миэхэ сөпкө эппит дии санаатым. Бу уон тарбаххыттан наһаа күүстээх илиилээххин ону уон тарбаххытынан биир эрэ ирбэҕи туһана сылдьаҕын атыттара барыта мээнэ сылдьаллар ол иһин эйигин илдьэ бараллар диэн этэр. Онон этиэм этэ чараас эйгэ диэн баар. Ол чараас эйгэ анараа өттө барыта куһаҕан буолбатах. киһи үчүгэйдик барыта ыраастык сананан туох даҕаны киһи иһин биир олоххо иһин биир куһаҕаны оҥорор буоллаа диэбит да даже оҕоҕор хаһытаабытын ньиэрбинэйдээн кыыһырбытын ити барыта күҥҥэ олох сүүстэн тахха биэнтэн тахха киһи куһаҕаны оҥоро сылдьар Уһуччу үчүгэй киһи диэн суох. Суох. Хим биир үрүҥнээх харалаах, олохпут курдук эмиэ үрүҥ, үтүөлээх тахсыылаах. Бу бу. Ол иһин буоллаҕына мин сүбэлиэм этэ сүбэ курдук этиэхпин сөп буоллаа диэбит да сөп сүбэлиэм этэ күн бүтэһигэр хайата даҕаны таһырдьа тахсан үөһэ көрөн тураҥҥын бүгүн күҥҥэ мин кимиэхэ эрэ хомолтону куһаҕаны туох эрэ маннык ким эрэ анньан ким эрэ саҥаран куһаҕаны оҥорбут буоллаҕа миигин бырастыы гынын миигин Мин эһигини бырастыы гынабын диэҥҥин туох бааргытын барытын үөһэ ыытан, кэпсэтэн, космоска ыытан кэбиһэҕин. Оччоҕо биһи кыратык да буолар ыраастана сылдьабыт. Сөп. Уонна буола саха киһитэ хайаатар даҕаны хотору ыраастана сылдьахта. Да, ону мин сүбэ. Билиҥҥи туох туох диир Ынырык ыксал иһин кэмигэр киһи сынньаммат, угулуйа сылдьар, күнтэн күн үлэ түбүгэ, оҕо, уруу, сүүрүү-көтүү, аны социальнай ситимнэр, аны бу Барыта көстө аан дойдуга туох барыта буола турар били этиһиитэ, охсуһуута туох эрэ буолбута барытын аһаҕастык түргэн түргэни барытын ылына сылдьар буоллахпыт. Ону киһи бэйэтин араарарга үөрэммэт. Бэйэтин ыраастанарга үөрэммэт, бэйэтин онтон тэйитэргэ эмиэ үөрэммэт. Ол иһиттэн оттон биһи курдук дьон дьоҥҥо көмөлөһөн дии. Элбэх дьоннор ону ол биһиэхэ эрэ кэлин диэбэппит. Бэйэҕит сөбүлээбит дьоҥҥутугар аураҕытыгар сөп түбэһэр дьоҥҥо кэлэҥҥит эмтэнэн, ыраастанан иин барыаххытын наада. Мин холобура бэйэм сэбээ күн удаҕан буоламмын атын удаҕаттартан уратым диэн уйулҕаһыт үлэлээх буоламмын киһи дууһатын кытта кэпсэтэн, кини ис дуруҥун биричиинэтин билэн, ону хостотон, турукка киллэрэммит ол түһэҕэр эһэҕи оҕотугар дылы тугунан кэпсэтэн, биричиинэтин булан, ону хостоон, кинини кытта сүбэлэһэн, маннык түгэҥҥэ итинник буолар, маннык түгэҥҥэ маннык буолар диэн кэпсэтэн-кэпсэтэн баран дьэ биирдэ ыраастааһыҥҥа, алгыстааһыҥҥа, арчылааһыҥҥа киирсэбин. Уратым диэн ол. Онон буола уһун баайдык үлэлиибин. Холобура күҥҥэ 2-3 эрэ киһини ылыахпын сөп. Уонна ордук саамай ыарахан ити субуо дьонноро оҕолорбут уолаттар барахсаттар кэлэн били суолларын ыраастатан төннөр суолларын оҥотторооһуннара. Ол ыарахан. Ол ыарахан кинилэр бу бараары туран уонна дьэ ыарахаттарга бу маннык түгэн түүл-бит итинник туохпут маннык диэн наһаа сыыһатык түүллэрин көрүнэннэр Ону толкуйдааннар, сыыһа толкуйдааннар игин бу өлөрбүт чугаһаатаҕа иһин сылдьар дьоннор бааллар. Ону буоллаҕына түүлгүтүгэр эһиги өйдөөбөт буоллаххытына онно киирэрэ сатааман. Үчүгэй ыраланыҥ эрэ. Мин төннүөхтээхпин, ийэбэр төннүөхтээхпин, аҕабар төннүөхтээхпин, оҕобор төннүөхтээхпин уонна тапталлаах кэргэммэр тиийэн кууһан олорон Олох сүүс сааспар да тиийиэхтээхпин диэн күүстээхтик сананнахтарына, ол буолар кинилэр бэйэлэрин ыраастааһыннара, бэйэлэрин арчылааһыннара уонна күүстээх санаа киһиэхэ бу биһиги сахалар ордук саҥабытынан, иҥэбитинэн бэйэбитин уһугуннарыахпытын сөп, бэйэбитин өлөрөн олох ииҥэ да киллэриэхпитин сөп. Ону билиэххэ эрэ наада уонна сөптөөхтүк саҥарарга үөрэниэххэ наада диэн. Василина, эн күүһүҥ туохха хатар диэний? Мин күүһүм мин куоласпар, мин ырыабар-тойукпар уонна хомуспар. Ол иһин били наһаа туойуллубакка, ыгылыйбакка бу сымнаҕастык бэйэбэр бу хомус нөҥүө дьон сүрэҕэр, быарыгар киирэммин бу маннык мин билиҥҥи турукпунан, билиҥҥи сааспынан дьоҥҥо көмөлөһүөхпүн сөп диэн турунан бу туох 2021 сүбэки сыллартан онно толкуйданан киирэн барбытым. Бу мин олоробун бу дьиэ иһигэр, оттон бу аан дойдуга буола турар быһыы-майгы, оннуттан бу дэриэбинэҕэ олорор киһи, тыынчаннан ыраах олорор киһиэхэ мин хайдах көмөлөһөбүнүй? Диэн ыйытыкка эппиэт буламмын, чахчытын даҕаны сахалар биһи ырыабыт-тойукпут, хомуспут, бу маннык ырыабыт-тойукпут күүстээҕин биһиги ыһыахха көрөбүт, ыһыахха истэбит, ыһыахха ылынабыт, эбэтэр урууга ылынабыт, эбэтэр ким эрэ төрөөбүт, ким эрэ үбүлүөйүгэр кэлэн алгысчыт эппитин дьэ иҥэринэбит. Онтон бу киһин хим биир Олоҕун тухары, күҥҥэ тухары элбэх араас түһүүгэ-тахсыыга, этиһиигэ-охсуһууга, хомолто буолууга, үөрүүтүгэр хайдах таһаарыныахтааҕый? Этинэн-сиининэн даҕаны, өйүнэн-санаатынан даҕаны. Ол онно дьэ мин кэлбитим чахчытын турукка киирэр, туруктаах бу чопчу оҥоһуллубут ырыалар Бу билигин дьэ дьиҥнээх дьоҥҥо көмөлтө буолуо диэн. Ханнык баҕарар кэмҥэ, ханнык баҕарар түгэҥҥэ. Бу телефон күн аайы туту илиибитигэр тута сылдьабыт. Бу төлөпүөҥҥэ бу ырыаларбын бэйэлэригэр уурунан туран баран, ханнык баҕарар түгэҥҥэ ыллылар, иһиттилэр санааларын, аха, медитационнай турукка киирэр ырыалары. Санааларын-оноолорун сансааһылаан, эттэрин-сииннэрин Эттэринэн-сииннэринэн таһаарынан, чэпчээн, ыгылыйбыттарын, тууйуллубуттарын таһаарынан, ыраастанан, өрө тыынан, чэпчээн баралларыгар бу үлэлэһэ сылдьабын. Ол иһин даҕаны бу мин билигин дьоло Дьокуускай куоракка олордорбун даҕаны бу ханна эрэ хоту ханнык эрэ дэриэбинэтигэр бу киһим миигин тутатына мин хомус дорҕооммун илдьэ сылдьан бэйэтэ ыраастанан, чэпчээн сылдьарыгар бу дьол дии саныыбын, дьоҥҥо көмөлөһөрүм. Уонна кыыһым холобура бэйэм айылгылаах киһи быһыытынан да, айылҕалаах буоламмын, кыыһым ыллаатаҕына мин кинини эмээхсин кытта көрөбүн. Кинини кытта Олох уруу туруккуттан этэрэ. Кинини кытта сүрдээх үчүгэй хаһан эрэ олорон ааспыт туох эмээхсин аймаҕа кэлэн ол кини ырыатыгар, кини хомуһуннаах ырыатыгар, кини сахалыы ырыатыгар өссө күүс эбэн, ол абылыыр, арчылыыр, ыраастыыр, он эмтиир туохтаах. Ити Василина элбэх дьоҥҥо ити этэриҥ, ити кирдии хомуһуҥ тыаһа кинилэри кынаттыыра буолуо, кинилэргэ эрэл угара буолуо. Онтон бэйэҕэр эн эмиэ киһи буолла. Эн эмиэ хомойоҕун. Эн эмиэ ыарахаттары көрсөҕүн. Ханна эрэ ытаан көрөрүҥ буолуо. Ханна эрэ барытын бараҕаа биһиэххин баҕарарыҥ буолуо. Ол түгэҥҥэр бэйэҥ туохха тирэх булаҕын? Тирэх буолааһыным, бастатан туран бу ырыаларым барыта мин ыарахан кэммэр айыллыбыт ырыалар. Ол аата бу ыарахан кэмҥэ мин хайдах ханнык тылынан, ханнык дорҕоонунан чэпчиэхпин сөбүй? Хайдах чэпчиэхпин сөбүй? Бу ким даҕаны бу мин курдук аһаҕас ийэлээх буолбатаҕа бу аһаҕастык кэпсэтэр. Кимиэхэ эрэ доҕоро чугас табаарыһа атаһа дьүөгэтэ уоҕа булуо. Оттон бу ырыаннан көмөлтө булан, тирэх оҥостон дьэ чэпчиэ диэҥҥэ ол онтон бу хас биирдии ырыаларым барыта мин олохпор ааспыт суолларым кэрдиистэринэн оҥоһуллубут ырыалар. Онуттан хаамай бу тирэх буолар туох баар куһаҕаммын, үчүгэйбин, испин-таспын биэс хаппыайка курдук барытын, олох барытын билэр, сирэйбин туттарбын, хайдах туттан-хаптан киирэрбин барытын тутатына өйдөөн көрөр ийэм буолар булаачы. Ийэм олох күүстээх тирэх буолар. Ол эбэтэр кини олох оҕо сааспыттан сытыы-хотуу чэ этиһиэхпин сөп эбитэ сөп буолуо чэ охсуспуттааҕым эмиэ баара ону ол ийэбэр миин кыттын атын оҕолору кытта инне диэри ама хайаардай баасыдьыбыттар инне ди атын оҕолору кытта атын оҕолор охсуһуубар диэ ону барытын ааһан ийэм миэхэ күүс-көмө буолара ону бэйэтэ уйулҕаһыт да буолан бэйэтэ учуутал да буолан Олоҕум тухары бу куруук бу маннык аргыс аанньал курдук куруутун баар. Хөп, ол иһиттэн Дьэ тулуй аһарыттаҕым. Туох баар санаабын барытын кини үчүгэй баайта кистэр уонна тууйуллубут, ыгылыйбыт, мунаахсыйбыт кэмнэрбэр олус үчүгэйдик быһааран биэрбэт хаһан даҕаны. Кини миэхэ боппуруостары биэрэр. Бу түгэҥҥэ бу маннык боппуруоска эппиэти бэйэм буларбар манна боппуруостары биэрэн-биэрэн дьэ өйдөөн, дьэ ылынан, дьэ сааһыланан мин бэйэм били туох курдукпун били вулкан курдукпун эмискэччи олох бу кытта эстэн хаалабын ол онно дьэ бу ийэм Наһаа үчүгэйдик олох. Бэйэҥэҕэ айылҕа биһини иккиэммитин көрүһүннэрбэтэх буолабыт да. Икки күүстээх дьоннор, холобура да. Хайдара иһин уживайси инди. Кин олоробут дии. Толуйса. Бу боппуруоһум эмиэ бу бэйэтэ эмиэ үчүгэйдик ситимнээн кэлэн иһэр буоллаҕа диэн наараны бу ийэ уонна оҕо курдук бэйэ-бэйэҕитин читтөһө өйдөөх туораттан көрдөххө ну биһи үгүстэн бу экран өҥө көрөҕүн буллаа да уонна бары тэллэр батта оо хайдах маннык ийэлээххиний, хайдах маннык үчүгэй ийэ уонна оҕо сыһыан. Тоҕо диэтэххэ, үгүс элбэх киһи бэйэ-бэйэни төрөппүттэрэ кытта оҕо өйдөспөтө диэн үгүс буоллаҕа дии. Үгүс буолла. Аны тобу эһигини көрдөххө ол 100% өйдөһөр курдук. Оннук дуо? Отон 100% хин өйдөһөн кэллэхпит дии дигинэтэ. Уонна өйдөһөн диэн ол ата барытын билэбит диэн буолбатах. Хин бир ханнык эрэ түгэҥҥэ туох эрэ куһаан буолар, бу вулкан истэн хаалар, ону ол вулканы биһиги суйутабыт игин буоллаадыбат билсэ. Ол онно холобура. Бу киһи кыыһыра турдаҕына, утары кыыһырдаххына бу киһин булкаанын өссө эстэн лаавата тохтуон сөп буоллаа. Дьэ ол иһин кини кыыһыран иһин бүппүтүн кэнниттэн дьэ кэпсэтии хаалынар холобура. Ол ол кэмҥэ били итирик киһини кытта кыырсымайгын диэн мээнэ эппэттэр буолар. Ол курдук эмиэ кыыһырбыт киһини кытта киһи эмиэ спокойно кэпсэтиэхтээх. Хорҕадда мин да кыыһырабын. Мин даҕаны эстэбин. Киһи буоллаам дии. Марфа Николаевна бу Василина тус олоҕор Орооһоҕун да? Тус олоҕор буоллаҕына мин орооспоппун. Тоҕо диэтэргин кини холобура аан бастаан уолаттары кытта игин билсэн игиннээн баран дьэ миэхэ этэр уонна мама мин ити кинини кытта күлэйдии барабын игин дуу диэн ыйыталар буоллаҕа дии. Бастакы арыгы иһээһинэ, бастакы табахтааһыны инигин чисто барытын билэн бараммын туох диэхпиний бытта. Хаһан даҕаны мөхпөтөҕө. Мин чиэһинэ этэбин холобура. Биирдэ мөхпүтүм доҕор. Хаһан мөхпүппүн этэбин. Кэпсиибин да. Теперь сентябрьнай сибээстэн төрөппүттэр баһаалыста ону туохтаан Матайтина уус болҕомтоҕо уурун. Уурун. Ити первое сентябрьга наһаа үчүгэй дьэк пенал иин олох тэтэрээти угар маннык туох туох дилэрик папка папка дьэ туох кинигэ хаҕа тойом ылаҕын дибит тэсэп ону дьоҕоҕор маннык гынаҕын, дьэ бу тэтэрээттэргин маннык угаҕын, иһин диэҥҥин кэпсиигин, псиигин, онно дьэ бастакы күн дьэ 1 сентябрьга дьэ үөрэн көтөн барда, онтон дьэ день знаний, ол кэнниттэн дьэ дьиэтигэр дьэ туохтанан кэллэ. Арбаллан сарбалла. Арбалла арбалла, чэ ладно, ол таҥаһа саба ничего. Онтон дьэ кини ылан баран чэ туоххун ас диэтим. Урукпутун уонна оскуолаҕа киирдэ, хайаатар даҕаны эһиги биир чааска тугун бастакы же күнүттэн требуйдааҥҥыт олох олордуохтааххыт. Кыра оҕоҕо холобура 34 мүнүүтэ хайата да олоруохтаах. Заданиета аҕыйах, ол гынан баран эн уруһуйдаан дуу, хайаан дуу, тугу эрэ биэрэн син биир 34 мүнүүтэ олордуохтааххын. Ол ата усидчивостка үөрэтэбит буоллаа десэ. Ону дьэ аан бастаан дьэ биһи туохпутун суумкабытын астыбыт. Суумкатын аспыппыт хабыс саҥа 12 лиистээх тэтэрээт чыпчараас тэтэрээт муннуга маннык сымтарыйа аалбыт ылбыт танньан биспит хорохтору маннык өссө тостон аалбыттар игин тиэриллибиттэр игин ону эттим Василена маннык гыммаккын ону олох маннык гыммаккын хайда ити тэтэрээккэ киһи эмиэ киһиэхэ сыһыанын курдук үчүгэй сыһыаннаах буолуохтааххын билиини оннук ылыныахтааххын диэтим сөп ону суруйбуттар аҕыйах тугу палочканы игин сөп Билин хаҥа тэтэрээти ылабыт уонна таһын бэйэн сэһэбилин үчүгэйдик суруй диэн. Дьэ киһим бооччо-бооччо суруйда уонна иһигэр били класснай туохун заданиетын игин барытын уһулла. Хаҥатта. Хаҥаттан. Уонна эмиэ ол дьиэтээҕи үлэтин эмиэ оҥордо. Уонна дьэ үчүгэй баайтык. Иккис тэтэрээппит эмиэ оннук же состояние. Ону эмиэ хаҥаттан суруйтардым. Сөп, оннук буолла. Хасыҥ үнэр дьыала тэтэрээкин хайаатар даҕаны паапкан иһигэр угаҕын кумалаабаккын диэн. Киһим иккис күнүгэр барда уонна кэлэн бараммыт эмиэ дьиэтэ таһаарааһын буолла, онно оннук же хартыына. Эмиэ барыта хынтарыйбыт. Ону спокойно ламача билиин эмиэ хаҥаттан хуруйабыт. Эмиэ хаҥаттан хуруйаһан саҕаланна. Киһи маннык гынна, үһүс күнүгэр эмиэ киһибит кэллэ, эмиэ хынтарыйа албыт. Сэ. Ону буоллаҕына наһаа үчүгэй туох баар линейка ылбыппыт. Маннык уһун линейка, мас линейка уонна пластмассовай линейка диэн сөп. Ады мин бэйэм чертежник иһин буоламмын араастык ханна туох туттарын билэмин буоллаа дьону. Илигин аҕалара дьиэтим сөп. Уонна маннык остуолга уурдум. Уонна линейка ман тутан турар буоллаам дии маннык тагырыыр буолла. Уонна маннык ылан бараммын линейканы ыыттым. Аны илиитэ пашка мытарки. Мама, мама, мин барытын олох барытын көннөрүөм, барытын көннөрүөм. Сэ, ол оннук гыммытын биирдэрэ. Сэ, мин осенен элбэхтэ хатылаабаппын. Сэ, биирдэ хатылаатым, иккистээн хатылаатым. Киһим өйдөөбөт буолла муннукка дьэн туруоран биэрэбин. Сэ, онтон бу случайга кини илиитэ буруйдаах буолла диэбэт сэ. Бу илиинэн буоллааны мин охсубатым. Линейка кинини буруйдаата. ити түгэҥҥэ. Сөп. Оннук гынан баран бу бүгүҥҥэ дылы биир да тэтэрээтэ хаһан даҕаны ханан да токуруйбат, ханан да киттийбэт, ып-ыраас хайдах ылыллыбытынан тута сылдьар. Ол оннук гынан эһиги холобура муннукка туруоран баран чэ кэл торум аа дьэ барахсаны кэл иҥин диэн ыҥыры хуохтаахха буруйдаатын дьиҥнээхтик буруйдуохтаах буруйдаах буолга буруйдаама ыытан бис лучше мин балааным билигин сиэннэрбэр оннук гынабын Муннукка туруорабын уонна олох халыйар дылы аттыгар олороммун чэ иистэнэн баха иистэнэбин. Ол муннуктан арахсыбаппын. Эбэтэр чэ тугу эрэ телефоҥҥа үлэлээх буолан телефоҥҥа үлэлиибин. Оло 2-3 чааска дылы тутуохпун сөп. Ол иһин балааны мин сиэннэрим билигин хайыыллар ол тугу эрэ эттэхпинэ сразу барытын толороллор. Оннук ыһыытаан, хаһыытаан, ынчыктаан, орулаан иҥин оҕону көннөрбөккүн. Олох көннөрбөккүн. Оттон миэхэ холобура бу уоннаттан түргэх оҕостук эттэхпинэ дии подростковай кэмэрин бир арыгы табах диэн бир боруолаатаҕым дии. Ону ийэм аҕабар буолбутун кэннэ миһаразы кинилэргэ чиэһинэй баарына Мар, ма, э, Марфа Николаевна дьист. Мама, миигин буола Леонид Леонидович тутта, биһи буола Маша, Таня, Катя, Саша буоламмыт табахтаатыбыт. Би буолаана маннык ким эрэ диэн табаҕа тартыбыт. Мин буола кыратык табахтаан мин бырахпытым. Ону буола Леонид Леонидович биһини тутан бара маамаҕытыгар паапаҕытыгар этиэм диэтэ. Ол иһитэ мин түбүс түргэнник дьиэҕэ кэлэн мин бэйэм этэбин бу. Мин табахтаатым. Табах куһаҕан эбит диэн. Ону аҕабар эмиэ оннук эппитим. Үч тыл кэпсээбитэ да? Уох кэпсээбитэ. Кини бастакынан хайата мин били туохтуу дьөлелиэн хойукка дылы элиибин. Ото ол учуутал бэйэтэ куттаан эппитэ буолуо. Баҕар атын төрөппүттэр кэппитэ буолуо билбэппин гынан миэхэ эппэтэҕэ. Онтон бу кыыс түптүргэнник эттэҕэ сүүрдэн. Аҕабар эмиэ эппитим холобура. Папа мин бу тугу табаҕа боруобалаабытым дии диибин ону ай хайдаҕый диир. Оо, куомайданнаабыт дии диибин. Аа, оннук бээ булай табахтаамай диир. А ийэм даҕам да табахтаабаттар. Ону Ол иһин этэбин ити киһи оҕоҕо премьер буолар диэн. Бэйэтин холобурунан көрдөрөр. Бэйэтин холобурун. Холобура бастакы холобура арыгы боруобалааһыным даҕаны ийэбэр эмиэ көрөн эмиэ күрдьүс баайда конечно, но ийэм холобура Питти даҕаны мөхпөтөҕө уонна үчүгэй баайдык анаарын кэпсэтэн, ипсэтэн, тугун хайдаҕын ырытан бу холобура истэххэ хайдах буолаҕын, табахтаатахха хайдах буолаҕын диэн уонна аҥардас бу тохсус кэнтэн туттарса кэллэҕим диэ. Онно ол эмиэ үчүгэй баайдык эттэҕэ ну силэн эн билигин туспа олохтоох биһи орто халмаа хаалабыт эн бэйэн онно дьоло Дьокуускай куоракка оҕотох бараҕын тахсыыҥ ханна күүлэйдиир буола күүлэйдээ кулуп түүннэри үҥкүлүүрхүн баҕарар буолаххын үҥкүлээ арыгылыаххын баҕарар буола арыгыла табахтыаххын баҕарар буола табахта эр киһини кытары көрсүөххүн баҕарар буола көрүс ол эрэн эн хат буоллаххына ол оҕоҕун бэйэҥ көрөҕүн диэбит Ону киһим наһаа өр толкуйдаатым. Икки күнү быһа иһиттэ уонна баран хаалла. Онтон икки хонон баран арай киһим кэлэн баран этэр: «Мама, онтон атын дьоннор ийэлэрэ оҕолорун көрөн олороллор дии, сиэннэрин көрөн олороллор дии» диир. Ону этэбин: «Эн бэйэн же вопроскар бэйэн эппиэттээтин. Атын дьон ийэлэрэ көрөллөр. Мин ой, мин буоллаҕына эн ийэтэ буолабын, онон дьэ олох туохтуубун диибин. Оҕоломмута буол иһин көрөбүн гынан баран ол туохтаатаам дии. Кини куттаан эттэҕим дии. Наһаа сөп этиилэр диэти эппиэтинэһи оҕоҕо бэтиэр хэктэрий. Ди теттин ди оҕо эппиэтинэһи бэтиэр ылыммакка төрөппүттэргэ түһэрээр гынан. Оҕомнон бараммын бырастыы гының эһиги. Көрүн эппиэтис бараҕаһына булбаат. Тебиригин бу Туох диэн Василина? Тоҕо ситиһэ сатыыгыный? Тоҕо тугу эрэ оҥоро сатыыгыный? Уонна эйигин туох хамнатарый? Наһаа үчүгэй вопрос дии. Дьэрэ дьэрэ. Оттон хас биирдии киһи бу кэлбит олоҕугар механыахпар бэйэтин кэнниттэн туора хаалыахтаах дии саныыбын бастатан туран. Хөп, ол курдук мин бу ким миигин хамнатар эбит диир буоллахха, оттон баҕар айыыларым хамнаталлара бу маннык сүүрэн-көтөн дьоҥҥо нууччалыы эттэххэ мотивация буолан да дьоҥҥо-сэргэҕэ оннуттан бу олоххо мин саныахпар дьоллоохтук олорон бэйэм баҕабынан Бэйэм көрүүбүнэн дьоҥҥо үчүгэйи оҥорон, били бу ырыабын-тойукпун даҕаны эттэххэ, бу ийэ оруолун бу орто дойдуга икки уол оҕону төрөтөн дии төлкөлөөн, бу араас түгэҥҥэ быһыым-майгым олоххо охсуһуута, олоххо үчүгэй буолуута, Бу ситиһиим миэхэ эрэ буолбакка, мин чугас аймахтарбар, мин чугас дьоммор, мин сахам дьонугар бу эмиэ туох эмит үчүгэй өрүтү көрдөрөн, баҕар кими эрэ үөрэтэн-такайан, бу оттон олоххо ааппын-суолбун ааттатан, мин кэнчээри кэлэр ыччаттарбар эмиэ баҕар. көмөлтө буолан Мин кэннибиттэн иһин биир оҕолорум бааллар. Оҕолорум кэнниттэн иһин биир сиэннэр кэлиэхтэрэ. Ол кинилэр дьоллоох, ыраас, сырдык, туохтан мэһэй таһайа суох, өбүгэлэрэ чахчытын күүстээх, көмөлтө буолалларын ыраас суолга үктэнэн дьоллоохтук, хоргулаахтык олороллорун туһугар бу мин олохпун олорор буоллаам дии. Ини дии саныыбын. Онно холобура ити Василина эбэн биэриэм да кини буоллаҕына били өр хомустаабатаҕына ыллаабатаҕына туйуллар. Онно этэр тыллара диэн оо наһаа даҕаны хомустуохпун баҕардым. Наһаа да ыллыахпын баҕардым диэн. Ол аата кини үөһээҥҥи дьонноро баран дьону ыраастаа, дьону туохтаа көнө суолга туруор, айыыларын аартыгын өссө сырдатан биэр диэн этэллэрин кини били бу орто дойдуга били миссия дииллэр дибит да. Кини миссията бу дьону арчылааһын, ыраастааһын, үтүөҕэ тардыы, сырдыкка тардыы уонна өбүгэ ситимин үөскэтии, өбүгэлэриги кытта хайатар даҕаны силлиһэн олорорго утумнаан уонна били кини булуогар холобура үс поколение да ийэ маннык туох кыыс ийэ уонна эбээ сыһыанынан өбүгэлэри кытта сыһыан хайата да итии сырдык аһаҕас буолуохтаах. Марфа Николаевна, кэннигин эргиллэн көрдөххүнэ, тугу эмит уларытыаҥ этэ да? Уох, мин буоллаҕына олоҕум былаһын тухары ити кэпсээбит куһаҕан түгэннэрбин хаһан да санаабаппын. Буолла бу мүнүүтэҕэ, бу кэмҥэ ону бүттэ бу манан бүтэр. Мин хардылаама бара турабын. Ону дьоннор кэлэн бараннар «Уай, ыта турбута дии, ой, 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 ой» диэн. Мин үчүгэй кэпсиибин маннык итинник иһин диэбит курдук сөп. Уонна били дьоннор этиһэллэр дьэ, дьэ семейный дьоннор диэн көрдөххө да, кэргэнниилэр. Дьиэ кэргэннэр да. Кинилэр этиһэн бараннар бу түгэни, бу кэмҥэ туохха кыһырсыбыттар, ону эрэ кыһырсыахтаахтар. Дьэ доҕор, эн итии кэмҥэ итинник гыммытын уонна өссө былырыын этэн итинник дии бара тураллар диэсэ. Ону олох хайата да тохтотуохха наада. Ол тохтотуллуохтаах. Тоҕо диэтэргин, бу кэмнээҕи кэмҥэ кини тугу эрэ чохолобура кэргэнэ тугу эрэ атыыласпакка кэлбит наһаа наадалааҕы. Ол ону тоҕо ылбатын, биричиинэни билэн бараннар чэ ону кэпсэтэн тохтуубут. Урут даҕаны ылбатаҕын, илин да ылбатаҕын, икки сыллаата да ылбатаҕын диэн Уонна ылыан суоҕа даҕаны диэн да. Итинник буолбатах. Итиннэ олох наһаа сыыһаллар. Ол иһин буоллаҕына мин холобура бу кыыһым улаатан баран кэргэн тахсан игиннээн баран биир боппуруоһу ыйыппыта. Ийэ, эһиги паапалыын кыыһырсар этигит дуо диэн. Олох олоруу оннук буолуохтаах. Оҕон кыыһырсыыны, хомуруйсууну олох истиэ уохтаах. Конечно, биһи кыыһырсыттахпыт. Итиһэн, конечно, да. Только оҕо суоҕуна төһө баҕарар эһэ киирсин. Охсуһун дуу, тустун дуу, таптаһын дуу, ол барыта оҕо истэригэр, хараҕыгар буолбатах. Сөп, ол иһин буоллаҕына, холобура, кини улаатан баран кэргэнин кытта кыыһырсан баран кэлэн ыйытар буолуохтаах буоллаа дии. Кини хайда эрэ бу ыал олоҕо барыта кыыһырсыыта суох буолуохтаах диэн өйдөбүллээх санаалаах сылдьар буоллаа дии. Ол гынан баран, ити түгэни эһиги холобура арахсар да түгэҥҥитигэр да, Киһи кэргэнин, эр киһитин дуу, дьахтарын дуу түһэриэ уохтаах. Тоҕо диэтэргин, бу оҕо ийэтэ, бу оҕо аҕата. Хайдах да түгэҥҥэ кини оҕотугар улахан, үчүгэй, өйдөөх, төйдөөх, убаастабыллаах, олох били этэргэ дылы бурдук Ньургун Боотур курдук, Далбар Хотун курдук үчүгэй дьоннор буолан көстүөхтээхтэр. Оннук буолуохтаах сөп. Мин оннук олорорум тухары оннук били оҕолорбор даҕаны тириэрдибитим. Уонна оҕолорум ол иһин били ситимнэнэн сахалыы сахалыы сиэри-туому тутуһан ол оннук эйгэҕэ киирбиттэриттэн мин сыалбы ситистим дии саныыбын сөп. Бу оҕо иитиитигэр сөптөөхтүк иитэммин мин үчүгэй бэйэм да билбэккэбин бэйэм туохпунан, били нууччалыы эттэххэ интуициябынан да, билэммин оҕолорбун иитэн таһаарбыппынан, билигин аны ол сиэннэрбэр ону тутуһан оҥорон туохтуу сатыыбын, киллэрэ сатыыбын. Ону холобура биһиги улахан сиэммит алта сааһа это биэһин ааста сөп, онтон кыра сиэммит үс саастаах. Кинилэр билигин буолаҕына тугу көрбөттөр, телефоннара суох, оннук туохтаан туран. Били телефон игин диэннэр муннукка ытаабаттар, оннукка тардыспаттар. Биһи киниэхэ кинигэ ааҕабыт, интэриэһинэйи кэпсиибит, уонна дьэ киэһэ сытан эрэ остуоруйаны кэпсэтэбит. Оннук маннык араас эттик тэттик оҕус поделкалары оҥоробут игин сөп. Ол иһин буолан мин кэннибин хайыһан тураммын бэйэбин наһаа да чээкэбин Наһаа да үчүгэйбин, наһаа да кыраһыабайбын. Киһи барыта оннук буолуохтаах. Мин дьиҥнээхтик ол бэйэбин кыраһыабай диэммэппин. Киһи бэйэтин оннук сананыахтаах. Киһи бэйэтин туругун оннук оҥостуохтаах. Оччоҕо буолар киһи айыыларын аартыгар тирэхтээхтик туран куһаан да буоллар били хара полоса кэлэр дииллэр дии хара суол кэлэн ааһар. Оннук түгэнин биир сурааһын маннык ручканан соппут курдук ааһан хаалыахтаах. Үтүө санаалаах, ыраас санаалаах, бэйэҕитин үрдүктүк сананар, ол аата маны билэҕимсийэн диэн буолбатах. Бэйэҕин үрдүктүк, бэйэҕин сананан, төһө даҕаны эн харчыта да суох буолларгын, хассын күн үүнэр, хассын мин үлэлиэм, хассын мин үчүгэйгэ оҥоһоруом, оччоҕуна кыайыам, дабайыам, дабайыам, үрдүктэн үрдүк үрдэлгэ тахсыам диэн оннук санаанан олоҕуран мин бу бүгүн сааспын эппэппин гынан баран 60 саас хаарбын уулларбыт далбар хотун эһигин нигитигэр олороҕун кэпсээн ипсээн бу олордоҕо дии сөп ол гынан баран олоххутугар хайатар да тардыһыылаах буолун тирэхтээх тирэхтээх буолун уонна ханнык да түгэҥҥэ кыыһырсыбыт буоллаххытына бу мүнүүтэҕэ бу сөкүүндэҕэ кыыһырсыбыт эрэ түгэҥҥитин быһаарсан баран тэйсэн хаал Онуттан олоххо эн бэйэн сыһыанын хайдах сыһыаннаһаҕын даҕаны ол оннук буолар. Холобура, мин бэйэбин били абааһы көрөн, ынырык тууйуллан, туох баар чиэрбэлэрим, куһаҕан санааларым бу маннык барыта илдьэ сылдьар буолахпына, дьоҥҥо эмиэ ону ыстара сылдьар буоллаҕым дии. Дьон эмиэ ону ылынар. Ол иһиттэн мин олоҕум барыта эмиэ оннук кип-киттээх, хап-хараҥа буолан тахсар. Онтон дьэ эн бу олоххо сыһыаҥҥын чэпчэкитик, ыраастык, бу этиспиккин түргэн-тарҕан оҕостук быһаарсан сабан бүтэн бараҥҥын бу ийэҕин да буолун, кэргэҥҥин кытта буолун, дьүөгэлэргин да кытта буолун, коллегаларгын да кытта буолун, онтукаҕын өр илдьэ сылдьыбакка тутатына быһаарсан ыытан кэбиһэргэ хас биирдии киһи үөрэниэхтээх. Онон миэхэ ийэм ынырык элбэхтэ эппитэ ол тыллары. Ол ынырык элбэхтэ этэр этэр этэр, но му мин Дагестаҥҥа бара сылдьаммын олох сүүспүттэн олох манна водопад түспүтүн курдук ол эппинэн сиимминэн хааммынан барытын дьэ дьиҥнээхтик билбитим. Уонна дьэ дьиҥнээхтик даҕаны бу ийэм эппит тылларын мин ылынаммын өйдөөммүн, сааһыланнаммын, ыраастанаммын күн бүгүҥҥэ олох сырдаан чэпчээн туох баар куһаҕан санаалаах сүгэһэрбин барытын бу быраҕан ол билин кынатым олох күөрэйэн хас эмэтэ бу миэтэрэ ыраах тэнийэн турарын курдук билигин хананан олоробун. Ити холобура дьоннор үөҕэллэр дии. Эйиэхэ кыыһыраллар, кыыһыраллар, кыыһыраллар. Истэн олоробун, ону кыыһым аттыбар олорон эрэ хоҕотох эбитэ буоллар этиһиэн сөп. Дуо баҕар. Дуо? Ону миигин көрөр маннык. Көрөн баран тохтуур, тохтуур, ону истэн олоробун, истэн турабын, туох диэн саҥаран-саҥаран киһи хаҥара сатааммат тохтуур буолла. эппиэт суох буолла, тохтуура биллэр буолла. Ол тохтообутун кэннэ чэ сөп, чэ өйдөөтүм аһаа. Чэ бырастыы гынан, аны мин манна кэлбэппин сөп, чэ этэҥҥэ диэн мамма тахамараалабын. Бүттэ. Ону кытта кыыһым эмиэ аа сөп диэн баран тахсан баран хаалар. Ол курдук буолуохтаах саха киһитэ, саха боотура, саха саарына, эр киһи биир тыллаах. Кини этиһэн, саҥаран, далбааттаһан өссө илиитинэн таҕынан далбааттаһан буолбакка, олох туохтаан дуоспуруннаан олорон толкуйданан бэйэтигэр ити киһи саҥатын истэ-истэ бэйэтигэр боппуруос бэринэн толкуйдуу олоруохтаах. Ол кэнниттэн дьэ биирдэ кини бүппүтүн кэнниттэн этэрин этэн тыынын барытын ити вулкан истэрин курдук эстэн бүппүтүн таһаарынан дьэ таһаарыммытын кэнниттэн дьэ биирдэ этиэххин сөп. Василина, возможность пара буоллар кэннигэр эргиллэн биир күнү олорор Ханнык күҥҥэ тиийиэҥ этэ? Вай. Биир эрэ күндэ. Биир эрэ күн. Биир эрэ күндэ. Оннук хуох чиһин этэбит. Бу кэтэхпин эргиллэн көрдөххө, 30 сыл, 31 буллаам дии билигин. Туох баар олорбут олоҕум, көрсүбүт дьонум, сэргэм, түһүүлэрим-тахсыыларым, кыайыыларым-хотууларым барыта олус үчүгэйдэр, олус сымнаҕастар уонна бу мин билигин бу хайдах олорорбор, хайдах баарбар, ким буолан турарбар барыта олук буолан олус үчүгэйдик сымнаҕастык бу маннык бэриллэн хас биирдии түгэни мин ахтан санаан ыларбын наһаа сөбүлүүбүн. Дьону кытта буоллун, дьүөгэтэрбин кытта буоллун, бу эбээбин, эһээлэрбин Халымаҕа төрөөбүт дойдум ханна эрэ кыайыым, хотуум, ханна эрэ били самныбыт хомолтолорум да түспүт түгэннэрим миигин барыта миигин билигин хайдах баарбын дьүһүннүүн, эттиин-синиин, хаанын өйбүнэн-санаабынан бу билиҥҥи олорорбор олук буолбут түгэннэрим миэхэ барыта күндү диэн. Ити буолар, холобура киһи олоҕуттан ыһыах кымыһын курдук дэбилийэ көөнньө турар толору дьоллоох киһи этиитэ. Кэннин хайыһан биир күнү төннөрбөт. Барыта дьол, барыта үчүгэй. Марфа Николаевна, ийэҕэр төһө элбэхтэ этэр этиҥин таптыыбын диэн. Иһитэрэ дьэ ити наһаа интэриэһинэй вопрос диэн. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына былыр дьоннор биһи уон оҕолоох ыалга төрөөтөҕүм диэсэп. Онно буоллаҕына мин саныыр этим ийэм тоҕо миигин куспатый, ийэм тоҕо миигин сыллаабатый, ийэм миигин таптыыбын диэн тоҕо аҥарбатый диэн мисэп наһаа баҕарар этим. Наһаа оннук тапталы баҕарар этим. Ол иһин буоллаҕына мин оҕолорбун онон таптыы сылдьыам, ыллыы сылдьыам. Бэйэм үөрэхтэнэн игин билэн бараммын били оҕо киһиэхэ үс сүүсчэкэ тактильнай тугу биэриэхтээх ийэ аҕа. Ол аата маннык тутааһына, маннык тутааһына, итинник тутааһына. Имэрийэн, Имэрийэн, кыратык тутан ааһаарына, доҕорум, ыллыйым, итинник саҥара 300 буолуохтаах күҥҥэсэ. Оннук миэхэ тиийбэт эбит, ол гынан баран мин бэйэбэр эмиэ тоҕо диэн боппуруоһу хайаабытым, биэрбитим. Ол онно ийэбин көрдөхпүнэ хасыа да туран ынаҕын ыы тахсар, онтон ол сопхуос тугун сүүрбэ хас сүүрбэккитэ сүүрбэ үс этэ ынаҕын өссө ыыр. Онтон кэлэн баран дьэ үлэтэ-хамнаһа тобус толору, ола как белка в колесе диэн ити мээнэҕэ эппэттэр. Оннук үлэлии сылдьар. Уонна хантан кэлэн кини уон оҕотун ол ордорон миигин кэлэн кууһуой, хайыай игин сөп. Ол иһин буоллаҕына мин улаатан бараммын сөп училищеҕа үөрэнэ сылдьаммын бөҕөргөөбүтүм уонна кыбыстыбаккабын олох күүспүнэн кэлэммин ийэбин куспутум. Ол туохтанан бараммын били бүтэрэр сылбар сөп. Ол онно наһаа долгуйбутум. Ынырыктык долгуйбутум һэ. Онно наһаа долгуйан бараммын ийэбин били маннык табахтыыр буоллаа дии. Аны кини буолланна алаадьы ыһытта, табах ыһытта, оны быытыкы икаан хапхатыҥыыр олох сиэп. Эбэ ийэбин кууһан ыламмын чэ ийээ диэн ээ хайта хайта чэ бар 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 иин диэбит курдук сиэп. Ону күүспүнэн кууһан ыламмын наар оннук ыллыырбыттан кини кэнники ону баҕарар этэ. Сөп. Ол буолар холобура биһиги Эбиэскэ Союзка ким даҕаны һыллыы уруһу ман имэрийэ томоруйа да баҕар ырыллар бааллара буолуо гынан баран оннугу көрбөт этим. Арыы суруобай Сэбиэскэй Союзка били этэргэ дылы секса нет диэбит курдук олох кытаанах воспитание буолуохтаах диэн түгэҥҥэ. Ол иһин буоллаҕына мин ийэбин аҕабын улаатан бараммын 21 ааспын ааһан бараммын кууспутум ыллаабытым. Ол кэнниттэн дьэ эдьиийдэрим, ити бырааттарым дьаһаллыыр уурур буолбуттар. Суолу мин аспытым. Василина? Оту мин били эбээбин этим хэп. Икки бэлэх булааним Халымаҕа уонна Нуораҕана Мэҥэ Хаҥаласка. Уонна тус-туспа менталитеттаахпытын дьэ онно билбитим. Холобура миэхэ Халыматааҕы эбэм аҕам ийэтэ дии миигин олох һыллыы сылдьар. Һыллыы ууруу кууһа сылдьар. Биһи киниэхэ онно тиийдэхпинэ миэхэ хайаатар даҕаны хассыарда ороммор аспын аһылыкпын аҕалар. Үүттээх чэйи, хакалааттары, печеньелэри, саахардаах Подноска. Подноска. Арыылаах саахардаах килиэби. Мин онно ороҥҥо туран аһыыбын сиибин. Ол орон дии. Аһаа. Оннуттан онно сүүрэн-көтөн оонньоон-көрүлээн киирэн барым. Онтон уораҕына тиийбитим. Наһаа соойбутум уонна наһаа ытыыр этим дии. Хомойор этэ. Тоҕо эбээ миигин таптаабатай? Тоҕо эбээ миигин кууспатый? Өссө биитин улахан эдьиийим хаҥалаах-иҥэлээх наар кини кыыһыран кэпсэтэр. Оннук привычкалаах. Аа, он тоҕо кинилэр миэхэ наар кыыһыраллар диэн. Холобура халма биһи унаарытаан кэпсэтэр буоллахпыт дии. Доҕоор диэн курдук. Хат үчүгэй, оҕо үчүгэй, Ону кытарыан улаалар буоллаан дии. Атын уорҕан оннук буотах буа. Кэл, ыл, тур, бар, аҕал, гын. Сытан да тур. Аа, барыта ырдырҕаһыы курдук этэ. Менталитет Ону булааны бастаан. били наһаа хомойор этим онтон. Дьэ быһааран иин биэрэр этим буолла. Онтон кэлин дьэ бу Тус-туспа гин диэннэр. Ону эдьиийин олох абаһа көрөр этэ. Ону быһаардаам дии. Эн тиийдэххинэ эдьиийин ону-маны ылар дуо диибин. Ылар. Маҕаһыыҥҥа барда тугу эмит аҕалар дуо диибин. Уонна кинилэр кэлэллэригэр хайатар да олохпутун чымадаанынан туох таҥас сап Оонньуур. Оонньуур иин бөҕөнү ылаллар, кинигэ бөҕөнү ылаллар. Оннук ылаллар дуо диибин. Аһаа диир. Таптаабыт эбиттэр буоллар эн кэлэҕин эрэ бараҕын эрэ. Наадыйыы оҕо диэн. Ону киһим чаанаан санаан уже дьэ 16-тыгар, 17-тигэр дьэ өйдөөн. Подростковый хаспар дьэ өйдөөбүтүм. Кинилэр бэйэлэрэ инниктэр эбит дии диэн. Кини миэхэ куһаҕаны баҕарбат, мин куһаҕаны баҕаралларын бэйэм испэр тугу эрэ эмиэ өйдөөммүн, тугу эрэ аҕаламмын, ол кинилэр миэхэ куһаҕаны баҕараллар, ол иһин инник миэхэ мөҕөттөр курдук буолаллар дии санаатаҕым дьэ. Ол иһин оттон бу чахчытын күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри Чиэһин этэбин, бырааппын кытары ийэм атаҕар билиҥээҥи диэри олоробут. Билиҥээҥи диэри олоробут, кустуһабыт, сыллаһабыт, дии сытаммыт, ытаһабыт, кустуһабыт, уонна Дьэ таһарбыт өһөбүлүбүт. Киһи да кыахтаах эдьигин. Аха, уонна мин эйигин таптыырбын эрэ диэн буолбакка, Мин баһаалыста миигин бырастыыгын, мин бу сыыспыт, сыыһа-халты үктэммит, саҥарбыт, иҥэрбит, туттубут-хаптыбыт түгэммэр баһаалыста миигин бырастыыгын, бу мин сыыһабын ылынабын, бу сыыһабын хаһан да хатылыам суоҕа диэн этэбит. Мин да этэбин, мин эмиэ сыыһабын баар. Киниэхэ эмиэ этэбин, ити Коляҕа да этэбин уолбар. Уонна билигин мин оҕолорбор эмиэ этэбин. Бир мин мин эмиэ били ньиэрбинэйдиибин, мин эмиэ кыһырабын, мин эмиэ тууйуллабын. Онно алҕас оҕолорбунан таһаарар түгэммэр, холобура, улахан уолум өйдүүр буоллаа биэстээх. Ону киниэхэ үчүгэй баайдык бардым быһааран тэбин баһаалыста Боотур миигин бырастыыгын, мин эйиэхэ кыыһырбатым, Мин наһаа сылайан кэллим, бу маннык туохтар буоллулар. Дии уонна иккиэн боотурбун кытары ытаһабыт. Таптаабыт, ытаһабыт, ону үчүгэйдик холобура итинник түгэммит бэйэ-бэйэҕэ тутатына бырастыы көрдөһөн уонна туох уоппакка кэҥэппэккэ уонна туохтан хайдах буолбутун били этэн биричиинэтин быһааран этин бырастыы көрдөһөр олуктаах буолла бырастыыгын эрэ диэбэккин бу хайата даан биричиинэтин тоҕо уонна хайдах эн санаан тураҥҥын ону биһи холобура ити сиэммитигэр эмиэ оннук саҥардаһатыыбыт холобура эн тоҕо не бырастыыгын дэттэрэҕин диэн тоҕо диэтин иһит алдьаттын сөп оччоҕуна туох диэхтээххиний диэн мин иһит алдьаттым Аны бырастыыгын, аны мин инник ардьатыам суоҕа диэн. Ону ол биһи быһаарабыт. Биһи тоҕо итини этиэхтээххин быһаарабыт, тоҕо диэтиҥ бадьаммыт туох, бу быраатыҥ кэлэн онтум мантын өлөрүөн сөп, мин холор атахыня хайдьаммын көрбөккөбүн, үктээммин оннук. Дьэ ити курдук буолуохтаах хайааталлаах. Холобура диэн этэ. Ыратан ырыҥалаан. Тыгынатын иккиэн эппиэттиэххитин сөп аха. Түмүктүөхпүт иннигэр. Дьол диэн тугуй? Дьэрэ, аҕалаа мин түмүктүө. Да. Дьол диэн мин санаабар бастатан туран бу күн сиригэр олох олорорум. Мин хас биирдии киһи өйдүөхтээх ким эрэ буруйдааһын диэн буолбатах олоххо. Киһи бэйэтэ сыһыанын айылҕаҕа, дьоҥҥо, үлэҕэ-хамнаска бэйэн бэйэҕэр сыһыанын ыраас, сырдык, куһаҕан кэтэх санаата суох буоллаххына, дьол оттон оттон буочар буолаа дии. Бу кэлэн турар. Бу кэлэн турар биһи дьоллоох-оргулаах кэпсэтэ-ипсэтэ олорорбут, бу мин тулалыыр эйгэм, бу мин дьоллоох киһи буолан саха сиригэр төрөөтөҕүм дии. Кыһынын, сайынын, сааһын, күһүнүн, кумаарын, бырдаҕын, туох баар тымныытын, тыйыһын барытын көрөн, билэн, эппинэн-сиимминэн тулуйан бу кэлбитим барыта дьол. Холобура мин олуһум диэн бүгүн этиэхпин сөп. Мин толору дьоллоох ийэбин, толору дьоллоох оҕобун дии. Кимиэхэ эрэ эдьиийбин, кимиэхэ эрэ балыспын, кимиэхэ эрэ баҕар. Туора мотивациялыыр киһи булуом тус бэйэм дии. Ол иһиттэн ис-испиттэн хас биирдии киһи бэйэтигэр сыһыанын, айылҕаҕа, тас эйгэҕэ сыһыанын уларытан, дьол кустугун, дьол хэттэ өҥнөөх кустугар уйдаран, бу биир баар суох олохпутун ыраастык, сымнаҕастык, хайдах баарбытынан оҕолуу туох диэм оҕолуу ыраастык, оҕолуу дьолу үөрэн-көтөн бэһиэлэйдиктии уонна ийэм ээ эбээбит куруук этээччи дии куруук маннык суох диэн тылы туттубакка барытыгар сөбүлэһэн иһин итириги кытары ити маннык итирик курдук буол били куһаҕан буолбут киһиэхэ били сүбэлээн-амалаан көмөлөһөн биэр илиигин утары уунан дьоҥҥо эһэргэҕэ сэнээмэн диэбит сэнээмэн диэбит биэрэҥҥин эн эмиэ бу чөбай тыллардаах этэ дии. Видеотын ыттахпына манна ууруохпутун наада дии саныыбын. Дьону кытта дьонноһон, ыалы кытта ыаллаһан, илиигитин ханнык баҕарар киһиэхэ илиигитин утары уунар буолуҥ. Бу киһи мөлтөх, бу киһи үчүгэй диэн хаһан даҕаны киһини араарбат буолуҥ. Кинини ытыскын үрдүгэр түһэрэн, уруйдаан-айхаллаан, аһатан-сиэтэн, илиэрэн-холорон баран дьиэтигэр ыытан кэбиһэр буолуҥ. Оччоҕо эһиги дьэ доруобуйаҕыт да тупсуоҕа, санааҕыт да айаханыа. Үчүгэй тылларын эбээбит да кэс тылын эппитэ кэс тылын эппитэ эбээбит тыллара манна эмиэ дьоҥҥо эһэргэҕэ алгыс курдук тиийэн эмиэ үчүгэй баай билигин даҕаны үчүгэй энергетикалаах биһи ити мин урут били эбээҕин уһул игин диэммин сүбэлээн игин хайа туохтаан ис игин диэн этэр этим сөп ол онно хаҥара сылдьан ити эбээбит кэнники видеоларын көрдөхпүнэ сүрдээх айылгылаах уонна сүрдээх сырдык туохтаах маннык биэрэр энергетикалаах Билигин даҕаны киһи көрөн баран хомойбут санаабар мин сөбүлүүр икки видеолаахпын. Ол ону аһаммын наар көрөбүн, истэбин уонна киһи бэйэтэ маннык сырдаан кэлэр. Онно маннык устан халбыппыттан наһаа үөрэбин да. Көрүти хаамай мин кэлин эмиэ бу устабыт дии туох дьаһаныыбын баара. Биһиги бу олох тэтиминэн баран иһэр буоламмыт ыксыыбыт үлэлии ол быыһыгар ити Хүтэрэбит дьонто кэлин эргиллэн видео көрдөххө киһи астынар буолта бу ол иһин бу бу биһиги бу оҥорорбут биэрии таһаартыырбыт аны оҕолорго эмитэ оо мин уһуллуохпун баҕарбаппын тэммэ хааска түһүөхпүн баҕарбаппын инник буоларбыт ол иһин бу оҕолорго да кэнники кэлин биһи уох буоллахпытына дурбаны көрдөххүтүнэ наһаа эһиэхэ бу кынаттыаҕа үөрүөххүт көтүөххүт диэн буоллаҕа ол иһин бу биһиги хас бу көстө сатыырбыт дьол чуумпуну сөбүлүүр дииллэр эмиэ тыл баарбат этии этии баар ол гынан баран дьол чуумпуну буолбакка мин саныахпар бу кэннибититтэн хааларбыт өссө дьоллуур дьону ти бэйэҥ эттин эбэбит суох көрдөххүнэ олох просто үчүгэй бу баарды бу баарды арыстыбатах булуоххун бу өйбүтүгэр эрэ баар булуотун хатан тиэрдиэ хуоҕа тибит хатан кэпсиэ хуоҕа тибит итинник бүчүргэннээх быһыытын таһаатын күлэн-үөрэн олорорун хайдах сирэйэ-хараҕа морщинката бу баттаҕа тутуллуута, баттаҕа уһуна кылгаһа, бу үҥкүүлүүрэ. Ити движениетимин хайдах төнүннэрбэт буоллаам дии. Наһаҕын ону буоллаана олох наһаа үчүгэй эбит. Онно ити кыыһым дьол туһунан наһаа толору эттэ мин эбэн эрэ биэриэҕим сөп. Киһи усуйанан бу орто дойдуга олороругар бэйэбит биһиэнэ эрэ бэйэ дууһабыт эрэ буолар. Сөп. Биһи буоллаҕына массыынаны атыылаһабыт дии. Ол курдук биһиэхэ бу эппит-сииммит, эттикпит, эттикпит холобура эмиэ уларсык сылдьар. Сөп. Бу уларсык ылбыт эттикпитин биһи хайдах илдьэ сылдьарбыт бэйэбититтэн тутулуктаах. Ол буолар биһиги доруобай буолаһаммыт. Чэгиэн. Чэгиэн буолаһаммыт. Сөп ол чэгиэн буолаһаммыт биһи олохпутун уһатарга туохтуур, тирэхтиир уонна бу эппит кини эппит тылларыгар онно барыта киирсэн биэрэр. Дуо? Онон буоллаҕына, баһаалыста, чэгиэн буолун. Хайаатар даҕаны бу орто дойдуга уларсан ылбыт эһиги массыынаҕытын, ол ата биһиги эппитин-сииммитин хайаатар да чэгиэн оҥостун. Ассыа да тураҥҥыт эһиги тымныы уунан суунабыт, таххаммыт хаамабыт, сүүрэбит. Ол оннук кыайан тахсыбат буоллаҕына үлэҕит үлэ кэнниттэн ылайбыт да буолун. Эһиги баһаалыста таксинан буолбакка тахсаҥҥыт дьиэҕитигэр хааман тиий. Оттон эппитим курдук били саха киһитэ айылҕа оҕото. Хин биир айылҕа хайаатар даҕаны тахсан хааман-сиимэн, олорон туран, кыра даҕаны хэрээккэ оҥорон, айылҕалыын алтыһан күүс-сэниэ ылара ол онно эмиэ сылдьар буоллаа дии. Чэгиэн чөл турукпут айылҕаттан эмиэ олуһун диэн тутулуктаах буоллаа дии. Ол иһиттэн бу холобура билигин биһиги дии дьиэ кэргэниэ аҕам даҕаны, ийэм даҕаны билигин биһи араас хассы да тура-турабыт сэрээккэлиибит. Холобура мин сүүрүү диэн эйгэни таараммын наһаа астына сылдьабын. Бу күннээҕи олохпор сүүрүү миэхэ киирбитэ эмиэ наһаа үчүгэй. Оннуттан бүгүн аҕам Халматтан кэлэ сылдьар уонна аҕабын эмиэ этэн-этэн бардыбыт диэн бүгүн тахсан эмиэ сүүрүстэ тэҥҥэ. Оттон ол эмиэ дьол буоллаа дии. Бэйэ-бэйэҕэ үөрэнэн, бэйэ эт-сиин хааны эн үлэлэспэтэххинэ, эрэйбэтэххинэ, оҥорботоххуна оттон ким оҥоруой? Эккин-сииҥҥин үчүгэй чэгиэн гымматахан ким кэлэн эйигин ырастыай, ким эйигин доруобай оҥоруой? Онно ийэм эппитин курдук бэйэни таптыырга эмиэ үөрэниэххэ наада. Бэйэни ылынарга хайдах бааргынан, айылҕа оҥорбутунан, ийэлээх аҕаны оҥорбуттарынан. Ол эбэтэр тупсарыныы чэ баар булуон сөп. Ол эрэн бу ийэм эппитин курдук бу дьэ алтыан саастаах кэрэ дарба далбар хотуна бэйэтин бэйэтин хайдах ылынан үөрэн көрөрүгэр миэхэ эмиэ туох буолар буоллаа дии. Мин эмиэ алтын ааспырым бу маннык буолабын дии. Ити холобура туох диэн этэллэр дии. Эн наар үөрэ сылдьаҕын олох туох да куһаҕан буолбат быһыылаах диэн. Хайдах куһаҕан буолбат буолла? Холобура син биир ханна эрэ иһин биир күҥҥэ хэтэ-хэтэтэ куһаҕан кэлэн барыан сөп. Ол гынан баран ону ылынан уже быһаарынан, боппуруос бэринэн, ону быһаарынан бараҥҥын, чэ 18 чаас кэнниттэн куһаҕаны киллэрбэтэххитинэ, ол аата 18 чаас кэнниттэн уже биһиги чараас эйгэбит куһаҕан эттиктэрэ тахсан киһини ол куһаҕаннык саныыр киһини өссө күүһүрдэн, куһаҕан оҥорон, дьоло суох оҥорон, ытатан-соҥотон, өссө ыарахан туругу өссө ыаратан биэриэхтэрин сөп. Ол иһин буоллаа мин үйэм сааһым тухары 18 чаас кэнниттэн куһаҕаны олох киллэрбэппин. Ити дьоннор хайыыллар дьэ ордук билигин кредит игин өйө олох наһаа элбээтэ. Харчы үп диэ. Харчы үп игин ыланнар били төлүүр кэмнэрэ чугаһаатаан соутуйбаттара игин наһаа элбиир. Ону буола 18 чаас кэнниттэн миэнэ барыта үчүгэй. Мин хасса сарсыарда күн тахсыыта, күн сыдьаанын кытта, айыылары кытта бу боппуруоспун быһаарыам. Миэхэ үтүө санаа киириэҕэ, миэхэ олук ууруохтара, миэхэ дьол кэлиэҕэ, миэхэ тирэх буолуохтара диэн санаанан 18 чааска эһиги үчүгэй баайдык дьоҥҥун, туоххун кытта, кэргэҥҥин, оҕолоргун кытта үчүгэй баайдык остуол тула олорон тэбис-тэҥҥэ телефона суох Аһаан-сиэн, кэпсэтэн, туох буолбутун быһаарсан, игин бараҥҥыт үчүгэй баатык оҕолоргун кытта һыллаан-уураан устан баран, тапталлаах кэргэҥҥин кытта куустан утуйан хаалыахтаах. Маа үчүгэй Билигин бараммын утуйуох курдукпун диэн. Оннук курдук Василена, Марфа Николаевна бүгүн ыҥырыыбын ылынаҥҥыт кэлэн аһаҕастык бэйэҕит санааҕытын-онооҕутун үллэстибиккитигэр уонна мин саныахпар элбэх дьоҥҥо наһаа сөптөөх этиилэр этилиннилэр. Кинилэри бу билигин ыарахан тууйулла сылдьар түгэннэригэр наһаа туохха эрэ кынаттыыр этиилэр этилиннилэр быһалаах дии саныыбын. Онон эһиэхэ ис сүрэхпиттэн кэлэн аһаҕас кэпсэтииҥ оҥорбуккутугар махталбын тиэрдэ. Махтал ынырбыккытыгар. Эйиэхэ эмиэ махтал. Бэйэбит таһылынныбыт аҕай да. Наһаа үчүгэйдик бэйэн боппуруостары да биэрээһинин уонна ити дьону кытта кэпсэтээҥҥин истэн интириһиргээн иһин иһиттэххинэ киһи кылын таарыйар, ыарахан боппуруостары быһаарар, игин дьоннор кэлэн сүбэлээн-амалаан барыыллара, маннык тугу аһаҥҥын үлэппитин, үрдээҕин интириэһинэй дьоҥҥо көмөлтө буолар. Онно чахчы били махтанабыт эйиэхэ. Эр киһилии сымнаҕас, сайаҕас бу көрүүҥ, майгын эмиэ куруутун маннык ураты ураты оннуттан хахабыт боотура эр киһитэ эмиэ бу маннык ханаалаах оноолоох ыраас санаалаах оноолоох диэн бэйэн ис искиттэн сырдаан бу кэлэн кэпсэтэн дьону араас өттүттэн таһаарарыҥ эмиэ биир улахан сүдү саха сиригэр сахабыт сиригэр маннык көстүүтэ эмиэ наһаа үчүгэй буолаа дии. Эйигиттэн эмиэ эйигин көрөн-истэн дьахталлар даҕаны, кыыс оҕолор даҕаны иһин биир холобур оҥостуохтара, эн санаа эн санааларгын кытары эмиэ сөпсөһөннөр Проегын өссө да хайда турдун, өссө саҥа сүүрээн киирэ турдун, хаҥа айылгылаах, ураты туох эрэ талааннаах дьоннор кэлэннэр дьону-сэргэни өссө санааларын уларытан, сайыннаран, үөрүүгэ-көтүүгэ, үрдэлгэ таһаара туттуннар диэн. Махтал. Махтал. Боруосту сүрэҕим ортотунан алгыс тылларга киирдилэр оннуттан кырдьык бу инники хамныырбытыгар биһиэхэ эмиэ кынаттыыр күүс биэрэр тыллар буоллахтара дии. Онно эһиэхэ махтал. Дьэ уонна дьоммут-сэргэбит бука барытын иһиттигит. Бу бүгүн айар куттаах Шарина дьиэ кэргэттэрэ тэбис-тэҥэ биһини кытта быыс булан, бэйэлэрин ис сүрэхтэриттэн, ис дууһаларыттан ыраас этиилэрин бука барытын эһигини кытта үллэһиннилэр дии саныыбын. Онон подпискаланаргытын умнумаҥ. Билигин бу YouTube сабыллан эрээр диэн элбэх кэпсэтиилэр, этиилэр бараллар эрээри, билигин туох да сабылла илик. Онон баара наһаа элбэх дьон санаатын-оноотун истибэккэбит, баччааҥҥыттан көрө-истэ биһини кэтии иһирдиҥ социальнай ситимнэрбитигэр даҕаны бука бары подпискаланын дии саныыбын. Оннуттан төһөннөн биһиги элбиибит, оччонон бу саха дьоно кирдик биһиги туох эрэ бу сырдыкка талыһыыбыт күүһүрэн иһиэҕэ дии саныыбын. Оннуттан бу хаамы ыарахан бириэмэҕэ түгэннэргэ бэйэ-бэйэбитин өрүү бу курдук өйөһөн, өйдөһөн инникибит тики хардыылаан иһиэххэйиҥ. Махтал.